Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde. Payngal ngal nanda e ɗeya payle. Yes, ce soir encore, on vous dit bonsoir, chers Guinéens, chers compatriotes, chers abonnés. Paykun Saare no salmina on, mo lando si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e ɓeynguureeji mon. Ay ɗon anndi kikiiɗe on kadi piiji buy no waɗde ko saare men. Ɗon anndi Alpha Condé e Cellou Dalein s'affrontent en huis clos. Donc, hannde kikiiɗe, men ara e hollugol on ɗun ɗon kadi. Mi haaluno, min ni laawi ɗin no arde kuppugol Lagine. Aa, ko ton fewndi ɗen. Hannde wonɓe Conakry fow yii ko fuɗɗori taw ka capitale, telen aéroport to, o y a pas de route. Onon hiɓe sikkude, wo ko o saa'i ɗo ɓe yaltata, wo ɓe laɓɓina caniveau. Pullo Fuuta on wi'i, wanaa ɲande guriwal bare ne'etee. Haray ko watti e mon la salmina kaɲum ma maman chérie Adja Binta depuis Paris. La salmina ɓe Portugal ɓen. Kadi ɗon addi musiɓɓe, no mi holliri non hanki, est-ce que tawi taw abonné ɓe am ɓen no wonani fii en waaw wallitagol famille Foniké Menguè? Si tawi ɗon wonani, je vais voir, oui. Sur les commentaires, s'il vous plaît, qui m'appelle Paiko Sare, l'enfant de pays, le jeune qui a beaucoup de téléphones, hein. An mi siɗa wonani la hara lankirɗa ma, parce que stratégie ji men ɗi wanaa gootum. Monanike, monanike mo Allah walli. Lutta e monagol. Est-ce que, oui, bien sûr. Hiɗon wonani, yen udditan Foniké Menguè cagnotte fii wallitagol, parce que ɗon anndi ko dimo, ko neɗɗo wonɗo pur et sûr et dur. Ɗum waɗi si min ni on, nde buy no sooƴa, nde buy no waɗa vidéoji, waɗa birdi birdiire, comme ça s'agit, ɓe wonɓe attaquude ɗo maddi ko fow, ko yimɓe ɓe alaa objectif, yimɓe ɓe alaa sujet, yimɓe ɓe alaa e ko yewta quoi. Kamɓe alaa ko ɓe yewta, ko tuma ɓe heɓi trophée ɓe yalta, paja, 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 paja. Ala non, ɓe yejjitiino, menen ɓe ɓe faalaa comparade ɓen. Ha? Hay partage ji amen ɗin no ɓuri visibilité maɓɓe on. Ko ɗum ɗon mbiya yimɓe no inna won si mi yaali birdi birdi no waɗde birdi birdiire. Min mi jaabotaako blogueur jo mo heɓata 60 000 vues moins de 24 heures. Na en catégorie comme baaben ma. Ay ka, o ɗo watta mi jaɓɓi salo jaabagol birdi birdi on. Dans ce cas, Paiko Sare demande à ses abonnés, est-ce que oui, vous êtes d'accord pour qu'on va ouvrir un cagnotte pour Foniké Menguè? Oui, si vous êtes d'accord, vous pouvez commenter, parce que ɗon anndi, wo si fow juundi huunde, nde dillay. Est-ce que ɗon wonani? Si tawi ɗon wonani, si Allah on jaɓi, a enen ɗa e handicapé jo lan anndi janngo en heɓay résultat laaɓuɗo, mi addana on kadi détail ji ɗin, fii en waaw faamugol. Si tawi non ɗon anndi ɗen wonani, ɗe waawi waɗugol no woowiri non, transparent, udditen fii 1 mois, non, udditen fii 2 mois, anndi min, ko mi ari mi proposana on, parce que ko onon mari power, onon mari puissance. A nani Paiko Sare ko abonné ɓe makko ɓen, ko ɗum min mi yawotaako hay gooto, mi jaɓataa kay non goɗɗo yawo lan. Ko ɗum waɗi, si yimɓe ɓe landike lan ballal, min nay taw mi aray, mi lando on, mi holla on. Si tawi oui, hiɗen wonani, ko ko haani, ko duwa, waɗen no duwira non, mo 1, mo 2, mo 5, mo 10, udditen cagnotte on, ko ko mi haalunoo kon kadi. Inni hannde kadi, c'est moi qui ordonne ma page. Je suis le PDG, j'ai mon équipe. Mi haajaaka ko goɗɗo udditata cagnotte. Mi haajaaka e golle goɗɗo. Et c'est-à-dire, moi, ce qui me concerne, ko tawata kala waɗay transparent. Mi waɗa, yimɓe ɓen yi'a, abonné ɓe am ɓen no anndi way ko ɗum woni nder ton. Est-ce que vous êtes d'accord? Aïcha Baba, on no way. Ok, je vois beaucoup de personnes. Je vous laisse réfléchir. Ya, ko ati kon. Ɗon anndi en artay ka culture, atto en feƴƴude Conakry. 1000 partages, Dans 10 minutes, on va faire une live de 2 heures de temps. 500 partages, 1 heure de temps. Désormais, je fatigue pas les gens. Est-ce que vous êtes d'accord? Voilà, c'est notre maison Guido Diama Production. C'est là qu'on emballe les artistes. On va les mettre dans les cartons. Hara yiɗo wo faamay. Ko ɗum min ni on, on a mis Habib Fatako dans la carton. Si ɓe udditoyii mo ɗo, on taway way yiɗo wo no faala. Kono an e giɗo ma tawi on wowtondira, a ƴettay numéro makko on. Pour quelle raison je le dis? Kiffe ça. Ah, Pai Kusare, ce soir encore. Ready Recording Studio. Pire, man. C'est pire, man. Ah. Je vois beaucoup de personnes veulent soutenir Fodinke Mengue, hein. Aha. Niveau Mamaya, niveau culture, sur la page de Pai Kusare, retrouvez la culture urbaine. Je salue mon ami Saifon Balde depuis Conakry. Bientôt à Dakar. Hombo waɗuma ɗum? L'artiste pastoral, encore il vient à Dakar pour le 31 décembre. Ko hombo waɗuma ɗum? Qui connaît ko hombo waɗuma ɗum? L'artiste encore le plus fort dans le dancehall guinéen. Il s'appelle Zaga Boy. L'enfant de Conakry. Ah. O ƴetti numéro ma on noddete de. Eh, makananama, Pai Kusare. Yes. Ali gonga, aduna ko fii ñalaande, buy sikku no Pai Kusare hewtata ɗo. Ko si ɗon mi yi'i woɓɓe no birdi birdinno, hara miɗo kirɗa. Payngal ngal no Afrika, e wonɓe leyɗe Porto, ko fii makko wolata. Moni? Voilà. La salmina Baylo Agada Solon Fort depuis dans ce pays, comme il sait. A ƴettay numéro an on. Ƴetti numéro an on. Hara nodday la ƴetta numéro an on. Sérieux a nodday lan. Il y a fait des, hein, trop des appels dans ces numéros. Je m'excuse, hein. Ayi. Mina yimɓe ɓe watta ɓe noddan sila e direct, juste pour m'interroger. Avant de m'appeler, il faut me laisser un message, s'il te plaît. Eh, non. Si min ni yimɓe ɓen, so mi yiɗata mankude e gooto respect. Min silan e direct, sa noddi lan nde wotere mi kupima. An kadi comporte quoi. Ay, mi acciraali o numéro an fii faala ɗo yo noddu ka. Ɓe noddata lan, min ni on, itti 10 heures haa 20 heures, ɓe noddata lan de. Ko si ɓe yilan ɗo, yiya, hiɓe ƴetta téléphoneji maɓɓe ɓen gauche à droite, ɓe nodda. Hara non kadi, ko ɓe noddirta lan kon ko sans objectif. Pour rien du tout. Koynugol tun, Paykun Saare, ko watta kon no welammi, j'aime ça. Ça me donne, non, c'est pas la peine, quoi. Mi yiɗaa ɗi piiji quoi, en fait. Sa nodda lan ñallal ngal fof, en aldaa programme. Mi naali ko débat ouvert. Fennu-ɗaa, nodda lan mi kupa ma, insista kadi. Si mi haalanii ma ko metti, ya woɓɓe no commenta ɗo. Non, non, non. Menen, min na kaye mi jogiti, ah. Min na kaye mi jogiti sakko mi ara mi windana on goɗɗum ni mi haalana on fii mun quoi. Il faut que onon ɓe noddaaɓe lan, watta non yila. Ɓaa ɗum a nodda lan tun si mettiti lan bloka ma. Si haaju ma yano e an tawa a watta lan noddude hande kadi. Faut savoir dans quel moment tu vas appeler quelqu'un. Mi a wolana yimɓe ɓe ñande o ñande. Woɓɓe innino wo miɗo manti, mi tewi. Mi sa nodday lan, accay faamondiren. Indi jemma nani, ko hande giɗo bokki jawa. Ɓay mo yayrama wemay, aduna ko fii ñalaande. E woodi ɗo buy commentaire ɓe ɗo, hara men meeɗa yewtude. Salut avocat. Ene ni baleluma, accina borami komboy. Ene ni fajejeteɗo. Oto Norvège komboy. Si mi yahi komboy mi walay. Kotto Amadou Bella, marché Aslen. Hey, kala faalaaɗo ɗi conci, wata iwutude, sa noddi mo a heɓaali mo noddan. Inna ko Amadou Bella marché Aslen woni ko faalaɗaa yo ño'ane ɗi conci labaaɗi. E ala! Teelaaɓe no e hoore teelaaɓe nani. E, a moni? Payngal ngal ka saare o hoolaagoy. Ɗo holti mawɗo. Merci Koto Amadou Bella, l'homme fort de marché Aslen. Très gentil. Nangi wuro ma Koto Amadou Bella wana uɗaɗo. Na birdi birdi. Mo yiɗi hollay. Mamadi jejeteɗo. Allah wata e ɓe fode. Ɓuri ba na faya. Yani mi ya jangel na faya. Aje. Ah! Tonton Timboji Bruxelles, je vous dis bonne fête, hein. E la yoro ɓengo an. Ah, Paykun Saare. A ƴetta numéro an o. Ara nodday lan ƴetta numéro an o. Sérieux a nodday lan. La salmina boss sangon Queens. Aboubacar Sidi, le fédéral des fédéraux. Mi yahay Pake Sangareji. Ka Mariama Bobo. Welcome to you, Meral Fataran depuis Canada. Si mi yahi Pake do mi walay. Ene mari Bobo ko. Giɗo waɗata mawnde. Ayru mo pii giɗo mum o anu. Mo pii giɗo mum o maapi. Comment je t'ai boudé, tu me connais? Hande utti sangade. Ah. Ko hande utti sangade. Onon ɗo fof kombo andi sangalde. Fulɓe ɓe yejjitino ɗum koy. Amoni? Una ko fii ñalaande. A ƴetta numéro an on. A ƴetta numéro an on. A ƴetta numéro an on. Ara nodday lan ƴetta numéro an on. Sérieux a nodday lan. Ya, bonsoir. Ko homɓe waɗani mi jikke? Ko homɓe waɗani mi jikke? Ɓayru mi alaa. Je dis bientôt Zaga Boy à Dakar, hein? Feere mbuuɗi. L'homme kombo waɗuma ɗum. L'enfant départ pour Gambie. Mi alaa kono feere kaŋŋe. Ɓen puusay fayɗe fulɓe ɓen. Men puusay culture maɓɓe on. Si Allah jaɓi. He, he. Payko Sare so inni o puusete, o puusete, ah. Zaga boy, kombo waɗuma. Mi alaa feere otooje. Mi alaa nde feere cuuɗi. Woyo mesalal yiɗaaɗo. An e Sule Bo. Masonjo no woowi noddugol ka page an ɗo, haaju ma yani an. Pardonnez-moi de. Angola. Ko ɓen ɗo walliti lan. Ɓe inni. Nomu, iɗa kindi hani, ana di. Koto juma sa sumani. Allah wata ayɓe fowle. Est-ce que miɗo mari gaño? Allah wata artu tampa. Eh! Allah wata yattu. Na ɓe wallooɓe lan, ɓe bona. A ƴettay numéro an on. Seri a ƴettay numéro an on. A ƴettay numéro an on. Ara nodday numéro an on. Ara non a nodday. Est-ce que yimɓe ɓen Dakar no faalaa ka tigi Zaga Boy? Kombo waɗu ma ɗum, an kadi accu sansa. An ka Facebook ñande o ko birdi birdi. Kono numéro. Pour la première fois, Grand P à Dakar. Eh! Kala artiste jo arɗo ɗo, se yidaali. Ha! E si way ballon ka stade, dara wona birdi birdi. Amoni? Kono numéro. A yuroma, le king de Poda, Ceerno Mamadou Ba. L'homme de tous les temps. L'enfant de Paraya. Kono numéro an on. Kono numéro an on. Seri. Lan iwro kadi fans club Ceerno Mamadou on à Dakar, hein? Moynaɗan bol cete, Abi Fatako, imo wara. Ata mono. Eh! Payku Sare. Ngal payngal labangal. Ñande go a jooɗoto wuuɗa. Wi'a ko Payku Sare mo mi anndi on ni. La salmina Jaja Ummu Telimile, ha? La reine de Conakry. Awa joyeux anniversaire à notre King Salomon, ha? Wona fii mbuuɗi maa ɗin. Ah. Ko fii ɗee jikke maaɗa. Ko goonga mo yiɗi ma o ɗaynataa. Awa, yo Allah naɓe Côte d'Ivoire yi'a ɗum. Wo ko Jenny Alpha e Premier Udi. Kono numéro an on. A ƴettay numéro an on. Ara non a nodday. Eh! Awa, an kadi sali. Ça, c'est notre maison. Voilà, musiɓɓe wonɓe ndarde Payko Sare, on anndi sayji goo, aray mi anndintinna on fii culture men on, fii piiji buy e nder muɗum. Fii piiji buy e nder mum. Anndi woɓɓe yejjitina e musique guinéen no wooda. Ɓe nanata fii ɗum, ko sabu ɗum mi waɗirta. Anndintinna on, Fulɓe Fuuta ɓen hino mari artisiiɓe wawɓe yimude. Haray non ko yen bustu ɓe, ɓe waawa ɓeya, parce que si ɓe heɓi, innete ko artisiijo pullo ni. Si Alla on jaɓi, en bustay ɓe fii piiji maɓɓe buy no marsira. Est-ce que taw Dakar ɗo way vraiment hiɗon faala Zaga Boy e nder Dakar? Wi'on oui, je sais que beaucoup de personnes me regardent à Dakar. Est-ce que vous voulez vraiment Zaga Boy à Dakar? Si vous le voulez ici, vous pouvez mettre oui. On le veut. On va envoyer Zaga Boy. Il va jouer avec beaucoup des artistes. Ça aussi, c'est confirmé, Inch'Allah. Ko watti e muɗum, Payko Sare monanaaki hay gooto. Ko watti kon, miɗo teddini fow, partagez, s'il vous plaît. Ko ɗum ɗon taw, sa nani Payko Sare ko teddungal e needi. Kala holluɗo lan haaju mum, men wakkilo, men walla mo. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes guinéens qui me regardent, c'est que ça s'agit ce soir. Chaque jour, on se lève, on se réveille, il y a des nouveautés. Est-ce que oui, bien sûr, on va soutenir Foniké Menguè? Ce soir, ce n'est pas s'agit d'attaquer Madik sans frontières. Aujourd'hui, soyons heureux, Madik est sorti en prison, il n'est pas mort. O hooti Canada. Hande mo ka makko Québec ton, himo jogiti oto makko, mo doginde, himo woni à l'aise. Yo wowlu kala ko faala ton. Allô? Salamu aleykum. Wole moƴƴa nani, parce que so wolaali moƴƴa men nanta. Ah, on no e jarama, ɓe tan alaa toon. Jantu yettude Allah. Awa, minen ko min nodduno on ɗo ñalorma. Awa, meɗen jenti on. Awa. Min kan ko mi faala on wallan ɗon, mi heɓa ɗon ɓuri kadi ko mi ñawndora. Ko honno muusata on? Bon, ko hémorroïde tampini lan ɗon moƴƴa, tawi no yaltay kadi. Ko honno woni, on wowla e pular, ko honno woni nden nawnaare? Ko ŋuuro, ŋuuro. Ŋuuro. Ŋuuro no yaltay, jooni non si yalti, mi waata yaade wurgo. Mi waata yaade wurgo ñande to soko hop. Ye, ye, ye. Hii, jooni non ko honto wonɗon? E ko honno men anndirta ka tigi ɗon mari nden nawnaare? Bon, on tigi no, ino Colobane ɗo. Ah. Honto e Colobane? Min woni non jooni. Na? Honto e Colobane? Colobane marché. Marché honno? Marché Gambi. Marché Gambi, miɗo anndi ɗon kadi goy. So o wii ko ɗon wonɗo, miɗo waawi yawde haa ɗon. Voilà, ko ɗon mi woni. Awa. Jooni non, ko honno ɓe inni on ñawndoray? Ko honno min anndirta ka tigi ɗon mari nden nawnaare? Parce que min Paykun Saare wanaa min mari mbuuɗi, ko abonné ɓe am ɓen nanata, si tawi way ɓe anndi ɗum ɗo no aanini goɗɗo e julɓe Allah no woodi, ɓe walla on tigi. Ko honno min anndirta hiɗon nawni? Ar tigi tigi o mi faalama hay hoodde, mi faalano hoodde kamɓe kono tawi on tigi alaa heɓude no gollira no waali rek, si immike ɗon ñallal. Balɗe ɗiɗi aray no waali. Tawi ka ko conci mi yeeyayno. Na ɗum ɗo fof na fii hootugol ngol men lanndi on. Ko men lanndi, ko honno men anndirta hiɗon nawni? Ko ɗum ɗon woni question on. Si tawi on waawi jaabagol. Jooni tuma so a ari jooni a yiyay mi hollete awa ordonnance on. Ordonnance on. Lekkele ko mi jogiti kon. Ko jel non haanuɗon ñawndorgol? Na? Ko jel ñawndorton? Ko jel ɓe inni ɓe waaway on ñawndirde? No, ɗum ɗon ko mi yawno ka labtaane. Ka labtaane ɓe. Mi yawno ɗon ɓe jollan lekki. Lekki ɓay mi ñaami ki ɓurtani mi tampinde moƴƴa. Jooni non mi ɗaɓɓi ɗon lekki ɓale buy. Kono ɗum ɗon fof haa jooni taw waawaani ñawndude. Menen non ko si men anndi ko jel ñawndorton, men waawa hollugol yimɓe ɓen. E ko jooni yahay landoɗon ka labtaane ko jel ɓe ñawndirta on. So on anndi ko jel on yiltitoto après noddon mi nani. Awa, awa. Ah, on jaaraama. Merci. Voilà, yimɓe ɓen, hiɗon yiɗi wallu, hiɗon yiɗi wallugol moƴƴa, ko goonga. Kono min kadi, e kala arɗo ɗo fii en wallu mo, on tigi laɓɓinanay en ko muusata mo kon, visiten, ɗaɓɓen renseignement ko laaɓi. Si tawii non a ittay mbuuɗi maa ɗin, ay haray ko fii Alla wonɗaa ɗi waɗirde. Annden ko honno muusata mo, ko jelo ñawndorta. Si tawii non e waawi mo wallude, wallen mo. Ɗum alaa problème. C'est que ça s'agit ce soir, je demande de partage d'abord. Au lieu, j'ai pas dit de blogueur ou de facochère. Au lieu d'attaquer Madik Sans Frontières qui est sorti en prison, qui est à Canada actuellement, dans sa maison, il dort bien, il mange bien, il s'entraîne. Wallinee ka Madik on. Aujourd'hui, on a Foniké Menguè qui se trouve en prison, qui est malade, qui ne va pas bien. Il a sa famille. Il y a plusieurs personnes aussi qui sont là-bas. Bogola, nanditay ɓe mum bus. E woɓɓe non kamɓe kadi ɓe acca mi ara ɗo ɓe daro. Allo. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. Ko min mbo Sénégalais mbo Vélingara o. Awa, on addano non mbuɗɗin ka? Mi noddima haa mi ŋooɗi, mi anndaa innde honɗum waɗɗa, anndi goɗɗo no arna ka yimɓe ɓe, ko foto ma waɗi, ɗum addi mi addaani taw, haa mi Awa, annda ko jooni, waɗɗa. Jooni si mi gayni ɗo, on nodda lan ka WhatsApp nani? Ok, alaa problème. Ok, on jaaraama. Ah, merci. Voilà, au lieu que ɗo yen jooɗo, waɗen vidéo ji attaque Madik, Madik o yalti ka kaso. Il n'est plus en prison. Il est au Canada. Il dort bien, il mange bien. Haaju makko e ko goɗɗo wolata. C'est pas son problème. Il est libre de s'exprimer. Donc, ce que ça s'agit ce soir, je veux que toutes personnes qui sont braquées là, les attaquer. Jooni udditanen Foniké Menguè soutien. Ha? Wallitoɗen mo. Parce que on ɗon no nawni, himo waali. O yi'o non tigi ko e puusu woni ko woni. Mo waali ɗon, ko puuseteeɗo, il risque même de paralyser. Il risque de paralyser. Jooni non, si ɗon mari hunndukooji, walla ɗon mari relation ji, a, ɗon mari hunndukooji njanɗuɗi, ɗon waawi wowlude haalaaji njani. Ha, Si ça, c'est-à-dire vous avez des gros bouches, vous avez des relations. Maintenant, jonnindiren juuɗe, wallen famille Foniké Menguè on. Parce que on ɗon o traitaali en ka. Lui, il n'a pas traité, il n'a pas trahi. Donc, fais une contribution. On va voir qu'est-ce que ça va nous donner. On va aider Foniké Menguè. Parce que c'est un homme digne. Il est digne. Lui, il n'a pas trahi. Donc, on doit le soutenir. Mais les gens sont là à dire, Addiction Frontier, ceci, c'est comme ça. Moi, il m'a rien fait. Et puis, c'est pas Madik seulement qui a commencé de trahir. Si ça s'agit de la trahison. Fulɓe jelo trahisi Cellou Dalein. Commencez par Bah Oury. Tu peux pas compter. Mais ko onon ko wonɗon on faamaali, UFDG ko parti, wanaa Fulɓe jeyi ɗon. Il faut que le peuple doit comprendre ça. L'UFDG, c'est pas pour le peuple. C'est pas pour une communauté. Sa ari ka UFDG, tu es le bienvenu. Et si tu veux partir, la porte est ouverte. C'est ça que tu dois comprendre. Est-ce que an a landino Madik si mo faala yaade UFDG? Non, moi je ne le défends pas. Ça s'agit de la réalité. Et il faut que les gens comprennent. Alpha Condé veut nous désorienter et nous orienter dans la polygamie. UFDG. Ay Makanera ari ɓe inni bienvenue. La porte est ouverte. Makanera fokkiti ɓe inni o yaw. Aboubacar Diallo, oh, de, Aboubacar, c'est lui qui était à la communication. Ay o waynike Cellou Dalein, o inno faala mayaade. O yahaano. Il était parti. Si mo faala artude, annda way empêchude inna o artata. Ko baabe ma jeyi UFDG. Non. Tu peux rien. Wano Souley Thiangel. Souley Thiangel. O ari flagramment Pullo Fuuta ga. O yande kadi o wonana politique, o acciti. Est-ce que goɗɗo yahi bousculii mo? Est-ce que goɗɗo piyii mo? Non. Il a laissé, il a laissé. Est-ce que Cellou Dalein haali ko boni? Mais un simple militant, tu n'as même pas une carte de membre, tu es là à critiquer, dire, voilà, Ahmad, onon ko welta o ko birdi birdi. Vous comprenez? Moi, ce que je veux faire comprendre. Toute une personne qui veut laisser Cellou Dalein, il n'a qu'à aller. Les gens qui veulent rester, ils vont rester. Ils croient à ça. C'est ça que ça s'agit. Mais ko welata ɓe, kamɓe, c'est-à-dire les gens qui sont là, seytaane ɓen, ko welta ɓe ñande o, enen ko yo en aru désorienté ɗen, naaten e yennindiro, naaten e classindirgol. Min Paykun Saare, mi feƴƴino ɗon de. Min si ko ɗon fewndi ɗon, min mi feƴƴino ɗon. Je suis dépassé dans ça depuis de longues périodes. De longues périodes. Donc, lan anndi hannde buy hino faala e soutenu Foniké Menguè. Je dis 1000 partages, 1000 partages, 1000 partages, on peut avoir des, comment on appelle, 2 heures de temps de live. Vous comprenez? 500 partages, moins de 1000 partages, 1 heure de temps. 1 heure de temps, je vais dire bye bye. Parce que ce que ça s'agit ce soir, je suis le seul blogueur qui vous donne la référence. On faami ka. Donc, min ko ɗum ɗon mi faala anndintinde. Ça s'agit, anndi ko anndoton, wowluɗon fii Madik kon, wowla ko nati yaltata, rien absolument. Ça ne changera rien. Donc, ce que ça s'agit d'oublier, on va soutenir les gens qui sont là déjà, qui se trouvent en prison. Hari ko anini en kono Ousmane Gawal yaltina, les honorables Cellou Baldé, et cetera, et cetera. Ɓen no yalti. Les gens qui restent là-bas, il faut aussi, on leur montre la solidarité. Donc, je vois aujourd'hui mes abonnés fidèles. J'ai pas dit les yoli yoli qui sont là, hein. Les vrais abonnés qui sont là, les fidèles abonnés. Les fidèles abonnés sont là aujourd'hui. Donc, ce que ça s'agit, je vois qu'on veut soutenir Foniké Menguè. On va ouvrir une cagnotte pour 30 jours. Kala ko waawɗen heɓugol, wallitoɗen mo. Lan iwro Bosango Mamadou Bari Belgium. Ko watti e mum, Alpha Condé haalana Guinéen ɓe ɓen fof ko ko annduɗon. J'ai dit 1000 partages, je vérifie. 1000 partages dans 1 heure de temps, on continue le job. Walla ko 1 heure de temps wonɗen waɗugol. Waynondiren, janngo kadi are. On mbo moni. C'est que ça s'agit, Alpha Condé a peur. Il a tué beaucoup de généraux. Il a tué beaucoup de personnes. Mais ce que ko mi wowlata ɗo kon e pular, mi faala yo sendutu o vidéo. Kala ɓiɗɗo gorko, pullo, ay mi nani Wo wiiti ɗon chef d'état-major, Diané. S'il vous plaît, partagez, hein. Oya e suudu pullo fow. Ɓe wi'i on, wo ɓe faala windutude marɓe ɓen 18 ans à 25 ans ka armée de l'air. Hey kan, an suka, jannguɗo, faami, a pullo, yaw windoɗaa. Yaw windoɗaa ka armée. Ko min wi'i, si a alaa, si ko mbuuɗi ɓe landi, hay si tawi kala ko ɓe landi ma, sa andi ka a pullo, hiɗa faala windaade, contact am. Si mi andi ko jel yoɓete, mi yoɓante. C'est moi qui t'a dit. Min non, si mi wowli huunde, mi waɗay. Ko min wowli. L'État a besoin de l'argent actuellement. Ɗan andi kala inscrivotoɗo ɗon, on tigi yoɓay. Et ce que ça s'agit ce soir. Ko ɗo non mi innata opérateur économique, si no yiɗi ɓiɗɗo pullo on. Ko fewndo ɗo kala ko ɓe landi yoɓugol fii windutugol goɗɗo ko armée, yoɓanee mo. Si tawi ɗon andi on tigi no faala. Min on non, si tawi ɗa andi ɗa faala, ɗa mari diplôme baccalauréat, ɗa faala windaade ka armée, ko addanta mi tun ko diplôme ma on e ce que ça s'agit. Ay, ɗa andi ni no recenseede. Ko ɗun non waɗi si mi wi'i yon yaw windo ɗo. Mi yiɗaano wowlude ɗun ɗon. Ko mi faala tun, kala on pullo. Hara naa ko watta kon birdi birdiire. Je dis partagez cette vidéo. C'est très important pour la communauté peul. Mi wi'i kala on pullo annduɗo no jogitii diplôme baccalauréat. Ɓe wi'i ɓe faala windutude yimɓe ɓen ka armée de l'air. Yaw windoɗaa. Sa alaa ko yoɓaa, on suma noddan. Mi toroto non kadi kala opérateur économique jo pullo Fuuta. Ɗon anndi ko eɗon mari, ɗon waawi. Hara yoɓane sukaaɓe ɓen ɓe winndito nani ka armée de l'air. Nafoyay en yeeso ɗo seeɗa. On faami ka? Nafoyay en yeeso ɗo seeɗa, yo yon nafa mum. On anndi piiji goo no ton, mi yiɗataa ɗi wowlugol ka réseau. Ko ɗun si mi haali, kono si mi haalaali, yimɓe ɓen faamataa. Ɲande goo, je vais vous donner une petite histoire de notre général Baylo. Général Baylo, ayo yayo miijitike e nder la Guinée. Buy no anndi Général Baylo, l'homme de Télimélé. Ɲande goo, o miijitino haa o tawi alaa ko ari luttude e nder doole, e nder armée on. O naati e nder Fuuta. Ko on suma nanuɗon kan no uddita Kundara. E on saa'i, o yawno, o wi'i fulɓe ɓen winnditee ka armée, sabuna kanko Général Baylo, o yi'uno piiji arayɗi ɗin. So ɓeya buy, ɓe ɗuuɗaa kono ɓe duufay en, ko parce que enen hiɗen welsindi e ko duwaɗen waɗde kon soobee. Hiɗen welsindi e ko duwaɗen kon jokkude. Hiɗen welsindi e ko duwaɗen kon jonnugol effort. Hannde non, si ça s'agit de contribuer pour la jeunesse, me donne pas d'argent. Contribuer ko woni kon vrai. Hannde Diané o wi'i, hiɓe faala recrutude ka armée de l'air jeunesse on. Mawɓe fulɓe, hay si ko nagge ma yeeyataa, waɗa ɓiɗɗo ma ka armée waɗu. Ko min yamir ma, a ninsata. A ninsata. Pullo Fuuta miijiti haa e saa'i. O wi'i wo sa ne'a bare bare arataaka ma. Goonga ka. Ɓe wi'i sa ne'a bare bare arataako ma, ko non woniri. Haray ɲande goore o petite histoire ko mi alanta on ɗo. Général Baylo, ayo miijitike, ayo yayo waɗi combat on Pamalaku, o yahi e Kisidugu, on anndi ko feƴƴunoo kon ɗon, ɓe raɗike rebelleɓe ɓen. O anndi ko feƴƴi kon. O arno e nder Fuuta, o inni kala faalaaɗo winndude ɓiɗɗo mum ka armée, yo addu mo, resansa mo. On suba ɓe inni, "Na, menen men natta ɓiɓɓe amen ɓen ka armée, menen men watta ɗum, menen men watta ɗum." Fulɓe ɓen salii naatugol. Kono hannde ko ɗum lorri en. Ko ɗum tampini en. Parce que mi jonna on exemple pour les gens qui ont vécu dans le Maghrib. Yimɓe yawɓe ɓen ka Maghrib. O anndi min si miɗo yimɓe no pocco paccanno. Ara ɓe feƴƴaali Hay pays ngootum. Menen ko men tappuɓe pays Afrique ɗo e Afrique de Nord. Normal, meɗen anndi ko won ton kon. Sahe ka leyɗe Arabu ɓen, si ɓe heɓi sukaaɓe tato, gooto on wonay fii famille on, ɗiɗooɓe ɓen ɓe winnday ɓe ka armée. Parce que janngo mum, ɓe anndi ko artoyta ko si réplique waɗi, so ndaari wano Libi, galleeji buy memanooka. Parce que hannde, a waawi innude, fof waata ñudude ma. So yi hannde ɓe ndaarno ɓe tawi, pour détromper d'abord la communauté peul dans l'armée, ɓe wari Aydor Ba. Ɓe warno fulɓe buy, awo ben ɓe fof ɓe traiti ɓe. Mo ɓe waraali o ɓe heli, ɓe empoisonni, woɓɓe paralysé. So on annditi, wano goɗɗo goo no ka CNDD nun no inne, mi anndaa ko commandant Serifu, ko honno, ɗum no telen hari waali ndara, ɗo honno, Hamdallahi to, marno ɗon étage um. Ɗum fii ɗum deƴƴiino. Parce que c'est des traites. Ko honno non tampini kadi fulɓe ɓen ka armée. Kamɓe, c'est-à-dire, si ça s'agit d'avoir un grand poste, si ɓe heɓi, ɓen no sikkude ɗon ko famille ko ko luttata. Na ko luttata. Ɓe ƴettata siɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe inscriva ɓe, ɓen na, hey, a anndi ɗum ɗo na ko luttata. Mi yahay retrait, si ɗum ɗo feƴƴi. Ɓe miijotata kamɓe si ɓe heɓi poste capitaine on, haray lanni. Et c'est pas que ça s'agit. So ɓe no arde darto en, piya en, wara en, ko parce que saa'i no feƴƴuno en vers 98 à l'an 2000, en 2000, fulɓe ɓen jaɓaano inscrivade ka armée. Haray ka armée de l'air ɗo, hay si tawi bataillon on fof ko fulɓe wakkile. He, caporal chef no wonta capitaine, wonta colonel. On faami ka? Haray ko torondirɗen. Onon sukaaɓe marɓe diplôme, yahe windo ɗon. He, teni, mi sargent on, billahi wallahi tallahi. Lan anndi armée Guinée on, ɓe waata on wattude teniiji. Ay wonɓe ton ɓe ngalaa tenue. So wi police routière on annday. Wallahi billahi tallahi. Hakkundan e Allah. Nde lan haalana non buy ɓe sikkay ko sama kala. Kala pullo Fuuta yawɗo winditi. Winditi, addani mi, wa mi anndi sa saasi a naati. Min, mi ƴettay charge fii tenue ma. Chaque 2 mois, je t'envoie trois paires de chaussures, trois paires de tenues. Ko min ƴetti en charge. Ɗum wanaa fii laamu, wanaa fii, ko juste ko mi faalaa tun ko yaa inscrivoɗaa ka armée de l'air. Mi waata non wi'ude ma, mi chargeanto ma famille ma, parce que mi gaynawɗa. Mais, c'est-à-dire, min no mi monétise o page an. Mi monétisa o fii yo mi yaw mi darna suudu la Guinée. Mi monétisira o page fii yo mi yaw mi ñaama. Mi monétisira o page fii yo mi yaw e mi ƴetta ɗi mbuuɗi, si ça s'agit d'aller loin. Non, j'ai pas fait ça. Hannde ka mi woni ɗo e barki mon, on tigi no mari ko wuura e luttiri mi haa maaya. Donc, dans ce cas, ce que je vais vous dire, ce que je vais vous dire, chers Guinéens. Eh non. Allô? Oui. Abenani. Abela ƴetten avocat noir pour 2 minutes. Mais prends. Ko ɗum toriɗen fulɓe ɓen, fulɓe ɓen, ko min inni on, mi waata on soodande maaro de, ko ñaamon. Kono so on yahi ka armée, billahi wallahi min soutenay on. Ah, avocat noir ƴettu awa. Ça sonne, hein? Pourtant, no sonde, hein? Ok. Ce que je vais vous dire, min on, mi waawataa wi'ugol on, avocat noir, mi noddii ma, aɗa waawi addutude lien on. Si mi noddii ma, il faut être prêt pour prendre. Awa, grand alaa ƴettude nan, mi anndaa si ko an woni kupude. Si ko on no woni wonirde. Abbe mi nodda mo ka ɗuma ga. Nanndaa si ko compte makko ni goy. Ah. Ah, la noddude ma alaa ƴettude. Awa, jooni haa bo mi noddita. Aray, min ko mi toroto fulɓe ɓen fow. Ko mi yewtata kon ɗoo, ɓe anndi ko très important. No gasa non ɓe saloyoo nga inscrivugol goy nder ton. Mais fewndo ɗoo, ɓe ƴettay on parce que hiɓe faalaa mbuuɗi. O yi'i ka, ɓe faalaa mbuuɗi, Lagine no fokkiti e crise. Lagine no fokkiti e crise, ko tawata mi ala non, min si tawi ndiyan ɗan saaƴi, Lagine heɓay coupure de route. Wano telen aéroport hannde, o yi'i ko ɲalli ton kon. O yi'i ka. Donc, a noddude ma nani. A mi anndaa ko a téléphone ma o. Ko avocat noir ɗo mi on noddude, kanko no mi noddu mo. Mais no sonde ko makko ton o alaa ƴettugol. Ça ne marche pas, mi anndaa on no waɗi quoi, ko téléphone ma tun. Ɗannin téléphone on takko ma. Téléphone ma, mi anndaa on no waɗi mo nan. Ah, mais ay, la noddude ma ɗo, ndaaru ɗo ino. Ayi. Ka woni alaa ƴettude. Min la noddude ma. Voilà. Non, ko on jaarama taw, ko information bref mi faalano on jonnugol. Ok. Information wonɗo très, très urgent. Ok. O information ko lan yettata o Guinéenɓe ɓen fof, Fulɓe ɓen fof kadi, kala kamɓe wontiri o. Ouais. O information ko wonɗa innugol ɗo Fulɓe ɓen yaa yoɓa mbuuɗi ni, fii yo ɓe naatu armée de l'air. Ɗum fof ko mafia ni. Ko ɓati gouvernement Alpha Condé on ɓe alaa mbuuɗi, ko système ɓe woni e waɗde, ɓati ɓe anndi si ɗum holaama. Ko la race qui va payer l'argent là, ko Fulɓe ɓen ɓe yoɓata mbuuɗi. Nayi de 2 millions 500 jusqu'à 5 millions. Ko piège, hay gooto ta yoɓu naatugol. Si ɓe yoɓii ɗin mbuuɗi, ɓe naatata armée hannde, ɓe naatata armée janngo. Mi wonaniima ɗum kadi, ko mafia. Kadi mbuuɗi alaa, ɓe jogaaki mbuuɗi fewndo no yilaaki. Kala yoɓuɗo ɗin mbuuɗi wo, hakkunden Alla, Alla taguɗo la, mi hewɗirta e deftere. Pullo on waɗata koyɗe makko nden armée de l'air haa ɲande Alpha Condé maayi, maawi wilamu. Ko piège ɲano. Ɓatti ɓe anndi ɗo e nder Lagine fof ko Fulɓe ɓen hetti. Si o projet waɗaama, Fulɓe ɓen kala Pullo no mari siɗɗo mum BRICS e Europe, ma Amérique, ma Asie. Naɓana en miɲan makko mbuuɗi ɗin, o ɓenna 5 millions à 10 millions, ma de 2 millions 500. Sa yoɓi, o ɗi mbuuɗi fof ko pour donner Alpha Condé. Ko fii wallugol Alpha Condé e gouvernement ko makko on de coronavirus, fii no ɓe tiirira lebbi ɗin seeɗa. Mbuuɗi alaa Lagine. Ensuite, la jonnude on ɗo kadi e nouvelle très, très urgent. Foniké Menguè a été empoisonné. Son faala non kadi winde. Il a été empoisonné. Ɓe empoisonné mo. Parce que Alpha Condé avait une haine très, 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 imo marno haine contre Foniké Menguè. Wo ko Foniké Menguè waɗi, fii bon saaboti mo o troisième mandat ɗo. Donc, Foniké Menguè a été empoisonné. Oh, l'armée là, comment il s'appelle? O wonno ɗo garde présidentielle, on no innete? On Senkoum. Senkoum, lui aussi, à l'heure actuelle, là où je vous parle, là, il est entre la vie et la mort. Senkoum Kaba. Ɓe Ɓe tortiri mo han, ɓe inni mo ma o waɗa ɗo projet pour aller assassiner Alhaji Cellou Dalein. O talike kadi. Donc ɓe tortiri mo, ɓe tortiri mo haa fewndo ɗo ni kam woni wolande han ko jooni, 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 jooni mi anndi o nouvelle. Mi wolani o kala o hooli ɗo kadi o hol. So mari kadi big hannde. Lui aussi à l'heure actuelle, fof kadi o woni seede. Yo Allah hokku en balɗe e cellal winde. Hannde date on, hannde ko le 28. Winde maron, ko mi woli kon, c'est urgent non kadi mi jonni o information. Ɓe empoisonni Foniké Menguè. Ɓati Alpha Condé inni o ko Foniké Menguè sabu di troisième mandat makko on. Donc, hay so maayi o accata Foniké Menguè dans la tranquillité. Mi wolani on. Ko Doumbouya, ko commandant Doumbouya ka ko Foni, ko Senkun Kaba. Entre les deux, parce que y a des O wonno ɗo ka garde présidentielle, o mo ɓe nangi ɗo, ɓe waɗi, ɓe nami, c'est to, ko to kuno to kan, e kan après ɓe artiri mo kadi. O wonno ɗo garde présidentielle on, ko Alpha Condé. O mo ɓe naɓuno Burkina Faso. Ah, ok. Ok, mi andi, je comprends. C'est Doumbouya, commandant Doumbouya. Je ne connais pas son nom là, mais Ah, je viens même hier, j'ai parlé son nom. Yeah, oui, je comprends. Voilà, ko on. Donc, fewndo ɗo ni, il est entre la vie et la mort. Yo Allah hokku en kadi balɗe e cellal. Donc, on nouvelle mi faalano jonnugol ka page ma kikiɗo ɗo d'urgence. A lan yetta fof. Voilà. Ine tun Alhaji Cellou Dalein yo ɓurtu méfiade tun. Awa o Paykun Saare, ñande goo. Merci, champion. Donc, il nous parle de commandant Doumbouya, des forces spéciales dans l'armée guinéenne, comme tout le monde sait déjà. Il était ciblé depuis quand on l'a dit de prendre le pouvoir. Fow no andi. E wano a yecci hanki lan haalde fii mun. E min on, ko min nata on. Bon, si ça s'agit peut-être, c'est un piège de l'État pour dire, voilà, ils vont inscrire les gens dans l'armée. Mais min on ɗo ko min nata kala pullo heɓuɗo opportunité naatugol ka armée, faut faire. Min on non, si tawi ɓe ƴettii ma, je vais financer. Ça, je suis sûr et certain. Donc, ɓe fow, commencez par commandant Doumbouya des forces spéciales de l'armée guinéenne. C'est un traître. C'est moi qui le dis, c'est un traître. Kono woniri traître? Kanko, pouvoir on ari haa ka juuɗe makko. Ñande woo e saayiji ɗin men haalayno. E saayiji ɗin fow men haalayno. Men inna jamaa on, men inna yimɓe ɓen. Hande mo duwa hendaade laamu ngun. Ay non kanko, o huluno affrontugol Alpha Condé. O huluno e fonsangol Alpha Condé. Ɓe tortiray mo. Ɓe tampina mo, ɓe wara mo. Hara kadi ay wonɓe ɓen ɓaawo makko suusata ŋeƴƴude. On faamine? Mais si ɓe wi'i inscrivugol yimɓe ɓen ko armée ko piège, on peut comprendre aussi. Tawa hara jaani e Alpha Condé ko piège woni waɗde, fii yo ɓe heɓu mbuuɗi. Là, d'accord, on comprend. Ya, ça aussi, on peut comprendre. Bandiiji woni, ko bandiiji woni ko associé, quoi. Ça peut être aussi, hara ɗin bandiiji ɗon, ko ɗum woni rôle maɓɓe on. Mais au fil de la mesure, en anday ko honno woni nder ton e nder balɗe arayɗe ɗen. Ɓe wonɓe ka armée fow, jooɗiiɓe haa Alpha Condé jatti Cellou Dalein, faalaa mo jattude e hoore fenaande. Woni avocat, woni procureur, woni militaire, woni police, on fof ko ni sakkitorto. Fuɗɗori Général Baldé. Ɓe foppu mon ɓe raklay on, ɓe warira on gooto gooto. Les Bafoy, les Fabou, attendez votre tour. Ko ɗum anndirta armée Guinée on ko ɓe traître ɓe. Ko hay kamɓe ɓe yiɗindira. Sa ndaari au fil de la mesure, ils s'aiment pas. L'armée guinéenne. Ɓe daroto haa supérieur jo maɓɓe waree. C'est en Guinée que tu vas voir, tu restes dans l'armée. Ɓe wara supérieur jo ma, yeeso ma aɗa udditi gite. Nana ɓe wi'a, non, non, on est sur la service de la police. Ma ɗum onon, commencez tous les hauts cadres. Commencez par Bafoy, Fabou, Ibrahima Baldé. Wata on jaɓu, ta on jaɓan Alpha Condé, o wara Doumbouya e hoore fenaande. La Guinée, la Guinée on wullay, onon ɗi supérieur cadre je wullay, kono wona hannde. Ka fempiɗon ɗon, haa ɓe bonni fiyawo be hoore fenaande. On non sikkude ɗum yaltiranay on ni, on fof mon ɓe muncay on. Ñande goo, Sekouba Konaté innuno France, ko règlement de compte woni ka armée Guinée. Ko goonga makko. Ko règlement de compte. Ko règlement de compte woni ka armée. Ma ɗum an ko honno wata jooɗorde haa ɓe wara neɗɗo mo wadduɗa formation, mo wonɗa de même e on no wiyete, mo golluduɗa haa sa yewta. Alpha Condé arɗo tawi on ɗo dans duuɓi 10, o wari combien de généraux? Hiɗon fempi ɗo innugol, "Ah, c'est la commandement de la gendarmerie, non, c'est la commandement de la sécurité." On no sikkude ɗum ko honɗum nafata on? On darota neɗɗo mo ware. Kono non, ngaldi naala. Ka warɗon ɗon population on, alaa kadi hatta warindiron. E fof no anndi. Fop no anndi. C'est que ça s'agit. Ka ɓe wari ɗon yimɓe ɓen, ɓe wari population on ɗon. Wonaa kamɓe accindirta. Bandiiji ɗin accindirta, Allah accataa ɓe. Alpha Condé wi'ino ñande goo, o maayataa, o iwataa ka laamu bandiiji ɗin yahaali. Mais no yurmi ha, min mi anndaa ko honde tuma Bafoyen finata quoi. C'est pas, c'est quand est-ce qu'ils vont se réveiller. Ma ɗum wano commandant Doumbouya. Il était parmi les meilleurs actuels. Mais aujourd'hui, ɓe torturi ɗo mo. Bafoyen no anndi, Fabu en no anndi, Ibrahima Balde en no anndi, nannditayɓe maɓɓe buy no anndi. Kono ɓe jooɗoto ɗo haa ɓe wara mo, yalta fus. Ɓe jooɗo e waɗugol défilé. No yurmi quoi. Kombo perdi la Guinée. Enfin, ɓe waɗino ɗum yimɓe buy. Ko ni ɓe wariri AOB. Oya honno wiyete, e o honno ɓe innata sega. Aydor Ba, ko ni ɓe wariri mo. Parce qu'il était capable. No yurmi ha. Ça fait pitié. No yurmi quoi. Hannde wano Sekouba Konaté en susta tippude la Guinée. Kamɓe walli Alpha Condé ha o laami. Ɓe sikko Cellou Dalein ɓe janfi. Dadis mo jooɗi Burkina ɗo susta artude la Guinée. Parce que la vérité là, cher Guinéen. La Guinée, ko leydi ndi alaa système quoi. Hay wonugol e nder la Guinée no rondi, ça donne des soucis. Quand tu es en Guinée, tu es soucié quoi. C'est un pays de merde. Je te dis, hein, la Guinée ko pays de merde. Hay ka capitale tawata fosseji ɗin, c'est pas normal. Et puis ɓe jooɗo cadavre, cadavre, Alpha Condé, c'est un cadavre vivant. O wara sukaaɓe, ara ɓe suti. O wara sukaaɓe face en face. Mo inni hoolaaki. Hannde wano AOB kon nun o bonni. Wano Tumba Jagite fof no anndi kon no woniri. Ɓen no fof kon nun bonni. Mo hoolaaki Foniké Menguè. Mo ɓe woni empoisonnude on, on kon nun bonni. Et aujourd'hui, plusieurs personnes qui étaient dans le mouvement de l'opposition, Ousmane Gawal, Serif Ba, Ablaye Ba de Kindia, et honorable Serif Ba, ɓe kon nun bonni. Ay fus, mais an kon nun e goonga faalɗa nande an. Qu'est-ce que tu veux entendre? Tu veux entendre quelle vérité? E ɗo, ɓe wi'i ɓe graciaɓe, ɓe accitiri ɓe condition, parce que ɓe anndi ko yore penale ɓe jogiti ɓe. A wona ɗum ɗum tout, il y a des gens qui sortent en gauche, droit, soi-disant, non, Paiko Sare, tu es ethno, tu es comme ça. Moi, je suis pas ethno. Oy ko feƴƴi kon ka fulɓe ɓen. Oy ko ɓe wari en kon, oy ko ɓe piyi en kon, oy ko ɓe letti en kon. Ɗum feƴƴay ko maɓɓe. Feƴƴay, ɓe alaa choix. La Guinée est loin d'être développée. Sina Cellou Dalein hendi laamu ngu. Loin. Loin, très loin. Parce qu'un Guinéen, c'est un homme rancunier. Allah no ƴetti tun mone ukki e ɓernde leydi ndin quoi. Parce que ko yimɓe taafenɓe woni ko Alpha Condé ardini. On faami ka? Comme il va bien, il n'a qu'à sortir. Il n'a qu'à sortir. Jooɗee ɗon, restez là-bas dans vos coins, soi-disant. Toute une personne qui se trouve en Guinée, qui ne sort pas, savent qu'il est kidnappé ou bien il est déstabilisé. Hannde on to mutta. C'est ça que ça. Yimɓe ɓen ko doit faamugol kala mo ngalaa heɓude nouvelle mum, hannde mo inni on tout va bien ko penaale. Tappale. Hiɓe yoɓi yimɓe yo naatu ka nder page an ga, ɓe waɗu commentaire ji, ɓe sikka ɓe waawi en déstabiliser d'information. Ɓe waawataa. Ɓe waawataa. Donc, ko woni kon feƴƴude la Guinée, mi holla on suka gooto. Hannde mi yejjitata, suka no waɗi vidéo, hawri e makko hannde, jentoɗon ɗo nanon yewtere on suka. D'abord, avant d'aller, on va écouter Morlaye Silla, l'enfant de Kania. Et je reviens sur Morlaye Silla, l'enfant de Kania, plus tard. On va essayer d'écouter ce gars d'abord. Voilà. Heɗoɗon mo ɗo nani ko yewti kon. O suka ɗo, nanon ko yewti kon nani. On ti ɓayna on fewndo ɓe pimmi ari ɗo, ko min kay ko mi aventure. Nanon ɗo aventurier jo artuɗo ko yewti fii Lagine Fuuta quand même. Rahmatullahi, enen jeunesse on ressortissant fulɓe fof haali pulaar fof, ko enen fof mi addi, on addi. Voilà. Nanon moƴƴa, fii yo waaw faamude ko woni kon haala. Rahmatullahi, enen jeunesse on ressortissant fulɓe fof haali pulaar fof, ko enen fof mi addi, on adresse ɗo message ɗo. Ok. Fii wolangol en fof ten, hay ko meɗen. Hay ko meɗen ko men, ɓe waade o ko men tun. Oɗon ndaari ɗe buruure ɗo fof. Ɗe buruure ɗo fof ko fii mawɓe men ɓe ngacci ɗum ɗo. Ko Allah walli kay ko ɗo waawɗen hoɗude kadi. Ko ɗo Allah arkisa en hoɗu kay fof Fuuta ga. Ay, toujours ko mi torto enen jeunesse on tan yeggutu ko meɗen. Are etoɗen investissen ko men seeɗa. Est-ce que aawgol yalage on, leɗɗe madiriye on, aawgol piiji bus, ko wata heewinte ko men ga enen kadi. Hana ko en base tun, innugo en base tun, wono base coton. Aray ko ɗum non on message ɗo men adresse ude. Hana ko on ti base tun kadi base coton walla Haute Guinée walla pays janere ɗin wono Côte d'Ivoire en, Europe on, wa ton piiji ko on ti base kay ko mum. Fuuta ko men. Aray toujours ndaare ɗum ɗo no foti ha. On ti ɓayna on fewndo ɓe pimmi ari ɗo, ko min kay ko mi aventurier jo, comme mon no gasa, wonɓe, si yimɓe ina yii vidéo on. Min kay ko mi yiyata ɗum ɗo, ko no wellan ha. Wata ga ko mi visita buruure nden, mi yiya nayi, ɗum alaa ko ɓuri ɗum ɗo fottude. Aray toujours tawi hay ko min, ɗum non mi toroto en fof, men enen jeunesse on. Aray toujours, si tawi mi woli ko woɓɓe goo ko ɓe laal ɗum, aray on yaafoto. Ko mi wolira ɗum non kadi fii insistugol jamaa on fof yo ɗum anno. Aray ko mi woliro message ɗo, ko yiɗangol hoore an, yiɗana on fof mooɗon. Aray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Feƴƴintinna mo fii nde tere. Suka on ko woli kon ko reene, jente moƴƴa nano. Wa rahmatullahi, enen jeunesse on ressortissant fulɓe fof haali pulaar fof. Ko enen fof mi addi, on adresse ɗo message ɗo. Fii wolangol en fof ten, hay ko meɗen. Hay ko meɗen ko men, ɓe waade o ko men tun. Oɗon ndaari ɗe buruure ɗo fof. Ɗe buruure ɗo fof ko fii mawɓe men ɓe ngacci ɗum ɗo. Ko Allah walli kay ko ɗo waawɗen hoɗude kadi. Ko ɗo Allah arkisa en hoɗu kay fof Fuuta ga. Aray toujours ko mi torto enen jeunesse on tan yeggutu ko meɗen. Are etoɗen investissen ko men seeɗa. Est-ce que aawgol yalage on, leɗɗe madiriye on, aawgol piiji bus, ko wata heewinte ko men ga enen kadi. Hana ko en base tun, innugo en base tun, wono base coton. Aray ko ɗum non on message ɗo men Côte d'Ivoire en, Europe on, wa ton piiji ko on ti base kay ko mum. Fuuta ko men. Aray toujours ndaare ɗum ɗo no foti ha. On ti ɓayna on fewndo ɓe pimmi ari ɗo, ko min kay ko mi aventurier jo, comme mon no gasa, wonɓe, si yimɓe ina yii vidéo on. Min kay ko mi yiyata ɗum ɗo, ko no wellan ha. Mi arta ga ko mi visita buruure nden, mi yiya nayi, ɗum no alaa ko ɓuri ɗum ɗo fottude. Aray toujours tawi hay ko men, ɗum non mi toroto en fof, men enen jeunesse on. Aray toujours, si tawi mi woli ko woɓɓe goo ko ɓe laal ɗum, aray on yaafoto. Mi wolira ɗum non kadi fii insistugol jamaa on fof yo ɗum anno. Aray ko mi woliro message ɗo, ko yiɗangol hoore an, yiɗana on fof mooɗon. Aray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Voilà, musidɓe, on nani ko o suka ɗo holli kon, e ko goonga makko, c'est que ça s'agit ce soir. Sa ndaari, menen baabiraaɓe amen no soodo hectare ji boke. Hectare ji goy min no, hectare ji, hectare ji. Hiɓe acci boowe ka amen, yaara. Hara musidɓe, faame ko yewta kon. Aawgol yalage, hannde ko ɗum addata mbuuɗi ka aduna ɗo. Aawgol ɗe leɗɗe madrier no moƴƴi ka Fuuta men, ko rentabilité. Sa aawi yalage, a hoccay ɗen yalageeje yeeyta, heɓa mbuuɗi. Si tawi a waata remude, ko woli kon ko goonga, hara yo yimɓe ɓe wattu yila e muɗum. Ɗo yo yaw soodo on hectare ji ka leydi janani. Na Lagine goy fof ka meɗen, kono ka ma, yimɓe ma ɓe nafitoray. Faami ka? Donc, c'est ça que ça s'agit. Haray ko ɗum torotoɗen fulɓe ɓen, ko wattugol yila, yawgol sooda leɗɗe, waɗa ka buruure men, no moƴƴi haa danday kadi piiji buy. Wano kadi si leɗɗe no woodi e nder fuutaari ndin, hino moƴƴi. Sabu on ɗum woni ko mi yewtirta on ɗo ko fii piiji ɗiɗi haa tati. So yande, wano ko Fuuta men, min non ko annduɓe ɓen Fuuta mi woni yewtude, wanaa njanɗuɓe Conakry, walla njanɗuɓe Europe, walla njanɗuɓe Amérique, parce que ɓen ɗon anndaa ce que ça s'agit. E annduɓe ɓen Fuuta, ɗon anndi Fuuta si ndungu ngun hewti haa marmarle futti, aray ka parñitte waɗata. Ara ko ndiyan ɗan maƴata, marmarle waɗa, paññitte waɗa, ɗun yana. Si tawi leɗɗe njane alaa, ko e na'i hawrata, walla hawra e yimɓe. Si tawi non leɗɗe njane no woodi, si tawi départ, ko ɗen leɗɗe ɗon tiirata. C'est-à-dire ko leɗɗe ɗen attirata vitesse ɗun ɗon on, ara yana e mun, bonna leɗɗe ɗen, hara hawraali e yimɓe ɓen. Mais so yande si parñitte waɗi e nder Fuuta, dégâts ji waɗay, parce que leɗɗe njanɗunoɗe ɗen fof liɓaama, e tawde ɗe leɗɗe ɗon, ɗe liɓaama, woɗɗe seekaama madiri e tawata si ɗun départ, alaa ko yana sinaa e jawkun, walla alaa ko yana sinaa e bano Adama walla e suudu. E siga ɗin piiji boy ko nanton ɗo ɓe inna. Sa addi bafata ka suudu ma, si parñitte waɗi, liɓay, ɗun fof ko fenaande. Ko ɗun woni réalité on, e si tawi utto ngewti, tawi leggal njanal alaa e nder hoɗo ngon, wano mangoy njanɗuki, ou bien huunde njanɗunde marnde puissance ko tawata si ɗun ɗon départ ka arsi, fii yo hewtu ka leydi, hara alaa ka yana e mun, ko e suudu yanata, walla e nagge. So ndaari balɗe goo no feƴƴi, hawruno e na'i buy telen nokkeeli goo, mi sikki ko Gaawal ka ko Sigiri, parce que leɗɗe njane alaa, ko tawata kala attirante no woodi on saa'i ɗon, ɗun no wayi wa courant. Si courant maasi, ko kala ko tawata no ɓatti, ko pooɗata, ko ɗon yahata. Ɗun kay si départ ka arsi, ko kala ka fokkiti tawi si ko leggal. Ɗun non si leɗɗe njane no woodi, ko ton yahata liɓa. Si fitaare no woodi, ko ton yahata piito. Si tawi non leɗɗe alaa, e fitaare njandunde alaa, e huunde annduɗo marnde puissance attiroore, parce que yanataa e fetere. Rare, faññittere no yana e fetere, ka tawata leydi ɗaatundi no woodi, tawata jawkoy no darii, parce que si tawi leggal njandungal no woodi, ko e maggal sutotoo. Ko ɗun ɗon portooɓe ɓen kopiyi e mun, haa ɓe wi'i radar. On faami ka? Ko ɗun portooɓe wi'ata radar. Radar, ɗun ko fii wonɓe leyɗe Porto ɓe nano ɓe. No anndi ɓe inna bon, radar no nokkel kaari, si a ferike ɗo, hewtata. Exemple, ko ɓe wi'ata wano ko ambassade d'Amérique ni, si a yahi a ferike hawre feƴƴata, ko fenaande. Si a ferike hayre feƴƴay, si a ferike kala ko feriɗaa e hoore ambassade feƴƴay. Ko fenaande woni ɗon, ko woni, ko kala ko woni téléphonique, woni réseau, woni feƴƴata e hoore ambassade ji maɓɓe ɗin. Parce que sa ari, haray réseau maɓɓe on au niveau de leur maison, haray hiɓe kolotiri, feƴƴata. Woɓɓe wi'a ɗum bunker, woɓɓe wi'a siga ɗin piiji, on faami. Donc, ko torotoɗen wonirɓe ɓen ton, ɗon anndi mawɓe men ɓen Fuuta, e dans les années 2000 à 2010, e ato Alpha Condé arde, hari ɓe accay leɗɗe njane, ɓe acca lemunneeje, hara no rimi, ɓe acca piiji, ɓe inna ko fii hoɓɓe ɓen. Ko tawa ko siga ɗin piiji immike, hara wooday ko sutoo. Donc, ko ɓe innata kon, sa alaa jawkun kala ko yani, ko e ma yanata. Donc, les gens ont compris. C'est pour quelle raison yimɓe ɓen no innude yo on waɗu leɗɗe njane e fuutaari ndin, wata on jaɓu ɗum ɗon ayba. Surtout yaye kadi ka takko canɗi waɗon. Ko défense mon e ko radar. Sa waɗiri non ɗum ɗon, e bonsoir Kadiatou Tiris. Sa waɗiri ɗum, a sikki ko intérêt goɗɗo nafata. So ndaari e wano fuutaari buy, no wotton nokkel ko tawata jardin ji no woodi, tawata e banana no woodi. Si paññitte waɗi koye ɗum yanata, si tawi non ɗum alaa ko yimɓe ɓen yanata. Alaa choix parce que haray ko sans yimɓe ɓen woni ko attirata ɗum no wayi courant. Donc ko ɗum mi faala on anndintinde e o saa'i ɗo. Mi ndaara non, parce qu'on a fait 1 heure de temps. Je vais regarder si on a 1000 partages. Si on a 1000 partages, on continue. Si on n'a pas, demain, on va essayer de clôturer. Déjà là, ko ɗum mi faala on anndintinde. Là, nous avons combien de partages? Et j'ai demandé 1000 partages. Là, on a combien? On a déjà 1043. Donc, aadi ko ko hunnete. Ay tun abonné ɓe ɓe hunni. Ɗon anndi taw waɗoɓe ɓen vidéo e Lagine buy. Hay heɓugol taw 1000 personnes ko problème e maɓɓe. Plus tard, ɓe heɓa 1000 partages. Donc, c'est ça. E aadi, sa wowli huunde ko ya waɗu. Ko ɗum woni neɗɗo. Ko ɗum woni, ko ɗum sentindiri bano Adama e kulli. Donc, tagaaɗo, sa wii ngiiru, yo ɓe anndu ko ciifi ɗin. Ko ɗum enen sertuɗen e waɗooɓe vidéoji buy. Buy no anndi Paykun Saare. Nanay ɗo woɓɓe inna ko manjallaji mi wuuri, miɗo jaɓi. Woɓɓe wiyay, e, ko ni e ni. O anndi ko wiyetee ko communication. Communication buy no minimise ɗum. Onon bus e moɗon, si yilan jooɗiɗo la waɗa vidéo, 1 heure de temps, 2 heures de temps, hara hiɓe minimise. Kono mo waawaali waɗugol ay vidéo on TikTok, est-ce que min lan doit calculde on? Non. Parce que an taw a waawaali taw waɗugol ay vidéo TikTok, heɓa 500 like. A waawaali ɗum ɗo. Ara ndaara tawa baabe ma mawɗo Paykun Saare ka hakkil. Himo waɗde vidéo, 1000 personnes no ndaarde mo. Ara ɗon e inndugol, anndi ko baabe ma mawɗo quoi. Ara ingol tu parles trop. Ɗakkirɗan mi quoi. Ce qui s'agit aujourd'hui, la communication qu'on fait est très, très importante pour les gens qui connaissent. Je vous donne un exemple. Aujourd'hui, la structure de Grand P est fort. La structure de Grand P. Parce que ça s'agit d'une communication. Ko communication woni ɗon. On faami? Buy nay ɗo Grand P, Grand P, Grand P, il chante quoi? Et aujourd'hui, an sikkuɗo Grand P o gaynata fuy. Ndaari projet mo Grand P fokkintini la Guinée on. C'est là que tu dois comprendre, toi qui minimises Grand P, il est plus fort que toi, plus intelligent que toi, plus important que toi. Yeah, c'est la voix de Paykun Saare. Ah, a miijiti an ko honɗun waɗanɗaa la Guinée? Ka joɗɗaa ɗo, honɗun waɗanɗaa la Guinée haa taw Guinéenjo annda ka Guinéenjo, honɗun waɗɗaa? E hannde Grand P, on communication makko ka yawitiɗaa mo ɗon, o jooɗoto e classe business. E avion classe business o jooɗoto. Yimɓe yaha ɓaawo makko. Ɓen ñaama ɓaawo makko, wuura ɓaawo makko. Classe business. Si Grand P no iwde e leydi, o yaha e leydi, ko classe business o jotto. An hiɗa jooɗi ɗon e gara, "Hey, Grand P, il peut rien." Ah, vous allez voir. Ko ɗum tampini on. Lega, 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 lega. Tu comprends? A yi'ay goɗɗo no waɗa huunde. Au lieu que ya ɗaɓɓu source, annda ko on jokki. Annda ko on jokki. Ha? Ko yaari critique mo. C'est pour cela la Guinée est comme ça. Et hannde, ce que ça s'agit de la communication, c'est quelque chose qui est très important. Sa nani fii communication no wowleede, anndu ko huunde marnde doole. Ko watta kon kadi communication, neɗɗo galère ɗo watta communication. Quand tu es en galère, tu peux pas communiquer. La communication demande des moyens. Yeah, sa alaa moyen, a watta communication. Communication nanotooɗo. Sa alaa expérience, a wata waɗde communication. Ça vient pas au hasard. Donc, chers Guinéens, on remercie notre communication. Et notre communication est forte parce que ça dérange. Notre communication donne d'expérience. Notre communication soulève certaines personnes. Notre communication e ittanay woɓɓe stress ka ɓernde maɓɓe. Ɓernde maɓɓe nden waalo, wona clim, si ɓe ndaarde Paykun Saare quoi, tu comprends? Sont à l'aise. Et quand ça s'agit, certaines personnes dire que min mi ndaarata Paykun Saare, kene Paykun Saare no sofintina e ɗum. Fii a ndaaral Paykun Saare, ça me dérange rien. Donc, chers Guinéens, soyons forts. C'est très important. Si en foori, en kelɗi, en waaway nafude leydi ndin. Tawi ɗen ngorɗi. Ngorgu non ko nan ton kon fii mum. Ngorgu ko yi'oton ko, anaa ko hunduko tun. Donc, on va écouter l'homme fort d'abord, Baylo Agada Sow, et avant de passer, c'est Morlay Silla. International. Nokku kala ka wontirɗon, mi salmini on, miɗo lanndo so tawi woni hiɗon e jam. Alhamdulillah, menen ga ko jantu men woni. Haray en ngarta e seeɗa ka actualité ji fewndi ɗin ka senngo leydi men, yer haa no humpitorɗen non. D'abord, haray en artay, mi hiwro taw jama on fow battane o welo welo fewndi ɗum juldeere nden. Haray non, men juulii ga e jam, miɗo lanndoo si tawi wonii onon kadi ton fow on juulii e jam. Nokku kala konnguɗi an ko yotti. Haray non, menen hanki wonno ko men juuli, awa hannde kadi yoga ɓen ko hannde woni kamɓe kadi ko ɓe juuli. Haray Allah subhanahu wa taala yo Allah jaɓan en fow dewandeeji meɗen ɗin. O yoɓa en aduna e laakara, o yaafo en so o ƴettita en, o yaafano e maɓɓe meɗen ɓen, o naada ɓe aljanna. O tawni en hikka, yo o tawnu en kadi ko arta no feewiri, e no yoɗɗiri, e no labira, tawata ko président Cellou Dalein Diallo ardii la Guinée. Amin. No newori. Amin. Donc, haray Musidɓe, haray en fuɗɗoray kañum ndu ɓatakuru ndu mi addani en ɗo nanen, haray en yaray sengo ko ambassade Nations Unies on, haray o holli wonandema o féliciti battane accittugol ɓe kasalamakoɓe ɓe anndan ɗon hoore mum, ɓe Alpha Condé tooñuno, jogiti, letti, tampini, ukki ɓe ñabbeeli e ɓalli maɓɓe, haray battane ko ɓe accita kenen ten kon fii no ɓen ɗon ñawndora, ene haray kanko on o weltorii ɗum ɗon. Kono non, o holli wonandema ko sabu honɗum kadi ñande 14 juillet, ene kanko Kemo Bogola Haba, ko sabu honɗum woni ko gouvernement Guinée on teɓɓani oɗo kadi? Ko sabu honɗum ɓe nanngani oɗo? Ko honɗum o bonni? Ene, ko taw tun haray mo yewtude fii politique, ko taw tun pellet o aldaa e Alpha Condé, ko ɓay tun o ara ka RPG Arc-en-Ciel, ko ɓay tun haray o komantata kañum lanɗo dundarankeejo hollayɗo njaggu laamateeri muɗum ndin, kanko ambassade Nations Unies on o holli wonandema haray ɗum ɗon yo Guinéeɓe ɓen accite, yo Guinéeɓe ɓen acce hulɓinegol, yo Guinéeɓe ɓen acce ciwlegol, naɓire ka prisonji no naɓira be hara hay fus on tigi wonaani ko bonni. Haray dey himo lanndii e reka tigi tigi on, oɗo kadi ko honno woni ko bonni. Haray ka senngo hulɓingol jamaaji ɗin hino itte e fannu muraadu soberu e senngo leydi men nden ndin. Ene ka haray a susta wowlde, a susta wonde contre laamu ngun, haray tigi tigi on ɓe nannga ma kisan ɓe sokoya. Donc haray o holli, kañum ambassadeur Nations Unies on, o holli wonandema haray yo jamaaji ɗin accite e faaluye muɗum no démocratie on yaaniniri on tigi non, yewta ko metti ɗum, wona ka faala, yaha ka faala, hara tanki on tigi bonna, o hula goɗɗum no ari memi on tigi. Ko ɗum ɗo woni démocratie. Haray ko ɗum woni ko o tori kanko gouvernement plus corrompu en Afrique de l'Ouest fen ɗo, Alpha Condé o. Haray non o holli wonandema kanko o Kemo Bogola Haba, Mamoudjo kelɗuɗo wonnoɗo kañum ka ndu saldu, ka lanad ɗi partiji 36 ma 37 e mouvement ji 500 ɗi anndan ɗon hoore mum, haray fottinɓe gulluuje gulluuje tagaaɗo e ɓiɓɓe leydi ndin fii soutenugol président Cellou Dalein Diallo. Haray o kanko ambassade on o holli wonandema ɗum ɗo de o weltora ɗum o kondan ɗum fermement. E ne kadi haray mo lanndi dey fii oɗo yo holle ko honɗum o bonni. Haray ko ɗum mi wiino mi anndintina on fii ngon senngo ɗon. Si en feƴƴi ɗon ka mouvement l'UFDG Koundara International, no faamirɗon non, haray hanki wonno président de la République ko Mamadou Cellou Dalein Diallo o wi'i ko ɓeydi anndintingol Guinéenɓe ɓen hiwriiɓe fii battane juldeere nden. Hayin haray no kontini, jamaa on non no ɗuuɗi buy, no waɗde ɗon yaha ara muraadu soberu non, awa haray ɓe holluno, haray Guinéenɓe ɓen ko yo yurmondir, jogondiraa, e nay ka tigi tigi on wonen huunde wootere, fii no fotten, fii no leydi meɗen ndin gollire, fii no leydi meɗen ndin heɓira ɓuttu. Mo kala, si waɗii ɗum ɗon, mo kala faalanaama ka leydi meɗen ɓuttu, e haray leydi ndin ɓuttay ko ɓuri e yawde. Haray non ko ɗum woni ko président Cellou Dalein Diallo holli ɓe holluno kadi wonandema haray non, kañum, ka senngo baŋŋe politique, haray ɓe kasalamakoɓe ɓe anndan ɗon hoore mon, 300 e ko fawi jogitaaɓe ka senngo maison centrale, haray ɓe holli metti ndin hiɓe senndoda e maɓɓe ɗum ɗon ko bimbi e ñalorma, jemma e kiikiiɗe yo ɓe fottu faamude ɗum ɗon, haray ɓe torani Guinéeɓe ɓen fow jam e kise battane nde juldeere ɗo. Kono non, haray président Cellou alaa dey ka tigi tigi on ene weltaade, sabu no hay discours ji maɓɓe ɗin, mawɓe ɓen, hay moosugol ko karahan, sabu no haa ko woni ɗo ene président on hino seytini muraadu soberu. Zubairu, ɓe weltaaki few, few, few battane non. Kañum surtout o sakkitorun ɗo kanko monsieur Kemu Bogola Haba, ko ɓe nangi ɓe oɗo ko. Haray surtout kañum ɓe ɓooyiɓe ton ɓen lebbi 9, no ene jooni ka tigi tigi on ko hitaande woni arde ɗo, ɓee ɗoo no jogitaa ton, hiɓe letteede, ɓe tampinee, anngal ñaametee e anngal waalagol ko anndanɗon hoore mon, hara ko ko bani Aadama waawata hiwaade, maa hara ko ka nawnaare hewtata on tigi. Haray ɓayti nder ton, e nay ka tigi tigi sonsoliiji ɗin, e kadi hiɗa ukkondi ton e bandiiji kummaluuji ittuɓe ko'e, e ne woɓɓe wurin jan hara feetino, woɓɓe wurin haray lottaako, ɓee ɗoo ɗon fof haray ɓe ukkondiri, ɓe hoɗi, ɓe ɓattodi ɓe, ɓe annda ɗon hoore mon, to wa darjaaɓe ka senngo parti, e ka senngo wurin partiiji goɗɗi goo kadi, e ka senngo kañum ndu salndu wiyeteendu Front National pour la Défense de la Constitution, maanaam FNDC, ɗum woni kanko Omar Sylla Foniké Menguè, ɗum ɗon ɓen ɗon ɗo fof président Cellou wii hino sonndude e maɓɓe, enen ka tigi tigi ɓe wiya ɓe bonne fête gila. Ɓe woni ton ɗe. Ka mouvement l'UFDG Koundara International, si en feƴƴii ɗon, wano no faamirɗon non, haray kanko Mamadi Condé, dit Médecins Sans Frontières, haray ɗon anndi wonno ko o halfinano gilli ka takko kañum ɗi élection ji ko fewndo ɗo ka senngo leydi meɗen, haray kanko Médecins Sans Frontières, haray ko wontirno ɗo senngo Canada, no faamirɗon non, haray non ko tigi tigi on, e ne haray soro soro makko taw on ɗon, e ko yimɓe RPG Arc-en-Ciel wonno ko ɓe tawida e muɗum, ko kamɓe heɓe ba makko no tawa ɗo, ba makko hino tawidano e sincugol kañum RPG, e RPG Arc-en-Ciel kañum o lanɗo RPG Arc-en-Ciel ko ardi ɗon ɗo wiyeteeɗo Alpha Condé on. Haray kanko Médecins Sans Frontières wonno Yafede, écoutez, dans ce parti. Guinée on, amirɗo non, haray kanko Mamadi Condé, dit Médecins Sans Frontières, haray ɗon anndi wonno ko o halfinano gilli ka takko kañum ɗi élection ji ko fewndo ɗo ka senngo leydi meɗen, haray kanko Médecins Sans Frontières, haray ko wontirno ɗo senngo Canada, no faamirɗon non, haray non ko tigi tigi on, e ne haray soro soro makko taw on ɗon, e ko yimɓe RPG Arc-en-Ciel wonno ko ɓe tawida e muɗum, ko kamɓe heɓe ba makko no tawa ɗo, ba makko hino tawidano e sincugol kañum RPG, e RPG Arc-en-Ciel kañum o lanɗo RPG Arc-en-Ciel ko ardi ɗon ɗo wiyeteeɗo Alpha Condé on. Haray kanko Médecins Sans Frontières wonno non ko o adori, o ndaari, o tawi ene ka tigi tigi situation leydi ndin no fewndori ni, ene yon peuple de Guinée on mo hattonjini on fewndo saa'i ɗo ko président Cellou Dalein Diallo, o ari, o adori ka parti l'UFDG, o yiɗiri parti on, o wi'i makko, haray mo yiɗiri parti on sabi Allah, o yiɗiri kadi président Cellou Dalein Diallo d'abord, tout, haray na e bannge politique taw, o wi'i kanko himo weltano, himo yiɗi Cellou Dalein, mo yiɗi kañum sonnaaɓe maɓɓe ɓen, maaketeeɓe Hajja Halimatu Dalein Diallo. Haray non kanko Médecins Sans Frontières hannde woni ko adressi e nation on, wi woni ko yewti hannde o wanno ka compte makko Facebook, o holli wonandema e o waɗino yewtereeji ɗuuɗuɗi, kono mi ñomitana en tun ko haray ko hay Médecins Sans Frontières e nek senngo Canada, haray kanko Médecins Sans Frontières woni ko o holli hannde e ka kiikiiɗe ɗo. Kanko hay Médecins Sans Frontières haray o halfina salndu tonde kañum fédération on tonde e nek senngo. S'il vous plaît. Kanko hay Médecins Sans Frontières haray o halfina salndu tonde kañum fédération on tonde e nek senngo Canada, haray kanko Médecins Sans Frontières woni ko o holli hannde e ka kiikiiɗe ɗo, e ka senngo compte makko Facebook, o holli wonandema haray himo weltano Allah taguɗo mo on, e o weltano kañum président Cellou Dalein Diallo, o weltano Hajja Halimatu Dalein Diallo. Wo haray jama on buy no hollude wonandema ene haray Hajja Halimatu ɗo woni ko hawki mo, ene haray himo fendi ɓen ɗon, wo ɗum na goonga, na goonga hannde, na goonga janngo. O haray Hajja Halimatu Dalein Diallo ko kañum, e ko kamɓe wonno ko ƴetti responsabilité makko on, e gili ka o iwi Canada tonde haa o hewti Dakar, haa o hewti la Guinée. Haray non Médecins Sans Frontières o holli wonandema Hajja Halimatu Dalein Diallo ko neɗɗo annduɗo ko faala, neɗɗo yiɗɗo kadi ɓiɓɓe leydi, ene kadi mo anndanɗon hoore mon, senndindira e Guinéen ɓe ɓen. Donc haray kanko Médecins Sans Frontières o holli haray sonna Hajja Halimatu kañum Hajji Halimatu Dalen Diallo, président, première dame on, haray himo weltori ɓe, wo kadi non ɓe waɗani mo piiji buy, ɓe holli mo teddungal moƴƴa moƴƴa, wo ko anndanɗon hoore mon kanko tigi ko o sikkaano ene haray o teddinteno haa ton. Sabu honɗun haray ka tigi tigi hay e huunde alaa ko financi, o itti mbuuɗi makko ton, o waɗi goɗɗun wo sinaa Hajji Halimatu Dalen Diallo. Donc haray kadi yo Guinée men ɓen fotu faamude pellet hi o wi'uno wonandema haray ka tigi tigi fii argol do haa nange, haa o nange, wo haray ɗun ka kan makko woni ko iwri, wo pellet hannde non, o haray o weeɓintinanay jamaa on, wo ɗun ko goonga, haray o dartike kadi o inni ko haqiiqa. Wo kadi ko laaɓani mo poy. Wo hay e gooto, on ɗimmoojo makko, haa no o yaltirayno non, haray non ko yewtereeji buy goo woni ko yewti kono mi ñomitanay tun fii no faamiron o holli wonandema. Haray kañum, kanko Médecins Sans Frontières, o yaltuno bimbi e telema 10h45, Senghor, ka galle président Cellou. O holli, o waynanooke président Cellou Dalein Diallo few. Sabu honɗun wo so o waynino président Cellou, ene ka tigi tigi on ɓe jaɓataano o yalta. Sabu honɗun président Cellou tawno ƴetti garantie sécurité makko, maanaam hiwgol mo. Donc, ɗun ɗon ka tigi tigi on ɓe jaɓataano o yalta ka nder galle ton. Yo on anndi ko président Cellou, ko ɓe sokkunooɓe, ko ɓe hurndunoo ɗe galle maɓɓe ɗon fop. Woni hay ñaametee manki nder ton. Woni hay ndiyan ko kara. Woni hay gooto suusataa naatude ton, hay kanko Médecins Sans Frontières mo ton. Kono non, haray yaltugol makko ɗon, o wi'i ko ɗimmoojo makko on ka nder parti ton. Haray non o wi'i d'abord taw on na dey famille ka senngo président Cellou Dalein Diallo few, na e famille Hajja Halimatu Dalein Diallo few. Kono non ko neɗɗo ɗimmoojo makko ka tigi tigi ka parti ton, mo anndondiri ton, haray militanjo, ka honno kelɗuɗo, wo kadi haray, en tout cas, o wi'i ko militanjo do parti on, ka tigi tigi on, ene ko on sappini, ko on tun wonno, ko holli wonandema, e ko on tun anndi wonandema haray o yaltay woni Lagine. Ko on o noddi téléphone, o inni o yaltay woni e leydi ndin. Haray ɗo e waktuuji 3, ene ka tigi tigi on, hari o mesiraama fow. E fii ɗun ɗon kadi ko Hajja Halimatu Dalein dey waɗi ɗun ɗon, on programme ɗon fow ƴettani mo fii no o yaltira leydi tranquillement. Sabu no hari Hajja Halimatu Dalein idinoke mo so'ude wonandema hiɓe faalano mo heññude e joge. Haray Hajja Halimatu, laaɓal ɓernde, an hara o nanngaaka. Kono o yi'i Alla, kañum, ko wi'ɗaa hiɗa waawi ɗumannude ɓe, fewjude ɓe, haray ko Allah subhanahu wa taala watta tagge makko ngel. Alors, haray kanko Médecins Sans Frontières, haray on suka ɗon, on ɗimmoojo makko ka parti ton, mo o yewtaani innde muuɗum, kadi non haray fop alaa humpaaɗo mo nder ton, on tun o noddi Lagine fow, du monde entier, on tun o noddi, o wayni. Hay président Cellou anndaa fii mum. Hajja Halimatu anndaa fii mum. Ka tigi tigi on raɓɓiɗi ngo yewtere fii no faamiron ko on tun wo anndi. On ni mi yaltay woni, mi yahay woni ka wiyetee Pamala ko sujet Bemomar. Haray maanaam dokka frontière hakkunde meɗen Sierra Leone e Lagine. Haray kanko Médecins Sans Frontières o holli wonandema ɓay woni o ƴetti moto on, o fokkiti, woni on sa'i dumunna seeɗa. Kanko mo noddi tun, on, kanko on ɗimmoojo makko ka parti ton. O nodditi on ɗon, o inni mo bon, haray non mi yahay woni. O nodditi Médecins Sans Frontières, o inni, "Ah, pellet a yaltay woni, ɗo e waktuuji 3 hara a hewtoy ka frontière?" Médecins wi'i mo, "Oui." On tuma ka tigi tigi on, hewtugol makko ka frontière, ɓe heññi mo e joge. Wo non, heññuɓe mo jogo ɓen kadi, pellet, haray holli mo preuve on, ko kanko tigi woni ko waɗi ɓe signal fii yo ɓe jogito mo. Wo ɗun ɗon o wowlay ɗun daande dow. Wo haray kadi o naɓanay président Cellou Dalein Diallo preuve on, o hollay ɓe fop A à Z. On no kamɓe on tigi ɓe annday mo wo, kono haray o feeta, o hakkille makko ɗe dirta, himo timmi, enen ka tigi tigi, himo woni fierté, himo weltori kañum président Cellou, président Cellou hay fus alaa ko waɗi mo, surtout kadi ɓe sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Donc, kono non, haray ko o wi'i, ene gaño makko on, kaka kan makko, maanaam kaka dingira makko, iw ɗon, président Cellou Dalein Diallo, ɗum ɗon. Ɓe jogito mo. Wo ɗum ɗon o wowlay ɗum daande dow. Wo haray kadi o naɓanay président Cellou Dalein Diallo preuve on, o hollay ɓe fop A à Z. On no kamɓe on tigi ɓe annday mo wo, kono haray o feeta, o hakkille makko ɗe dirta, himo timmi, enen ka tigi tigi, himo woni fierté, himo weltori kañum président Sellu, président Sellu hay fus alaa ko waɗi mo, surtout kadi ɓe sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Donc, kono non, o hollay ɗum ɗon, président Sellu Dalein Diallo. Ɗum anndi no o fewndorno ka sengol leydi meɗen. Haray kanko Mari Sans Frontières o holli ɗum piiji buy, kono haray ko honɗum woni ko sakki ɓe fop A à Z. Honno kamɓe on tigi ɓe annday mo wo, kono haray o feeta, o hakkille makko ɗe dirta, himo timmi, enen ka tigi tigi, himo woni fierté, himo weltori kañum président Sellu, président Sellu hay fus alaa ko waɗi mo, surtout kadi ɓe sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Donc, kono non, haray ko o wi'i, ene gaño makko on kaka kan makko, maanaa kaka dingira makko iwri, pellet, ɗum ko goonga, wo haray ka privé, o hollay ɗum ɗon président Sellu Dalein Diallo. Ɗum ɗon non haray ko go'o ka sengo WhatsApp walla ka Messenger, tan, tan, tan. En tout cas, wo haray o weeɓintinana président Sellu wo ko haɗi o waɗa ɗum ɗon ton, ko tigi tigi on hiɗon anndi no o fewndorno ka sengol leydi meɗen. Haray kanko Mari Sans Frontières o holli ɗum piiji buy, kono haray ko honɗum woni ko sakkitori, o holli wonandema haray ene ka tigi tigi on himo acci ɓeynguure ka Canada ton, o ari nun fii haɓidegol Muradu Soberu, fii no o yawtira. Non, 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 ko connexion an on ga woni faible gol. Na on signale pas. Ko connexion an on mari faiblesse, quoi. En fait, ça, c'est général. Personne ne signale, hein. Je vois. Il y a pas de signalisation, c'est juste problème de connexion, quoi, en fait. Et je sais bien, Madik sera là le samedi soir sur notre direct, Inch'Allah. Il sera là le samedi, c'est Madik notre invité. Ça va se savoir, Inch'Allah. Fii haɓidegol, fii no démocratie tabitira ka leydi men, ene fii no président Sellu ardor leydi ndin, ene ka tigi tigi on, kanko Mari Sans Frontières. D'abord, haray ɗo e ko mi yewtata on, sakkito ɗum ɗon ko RPG Arc-en-Ciel, ɗum woni kanko Alpha Condé e yimɓe makko ɓen. Haray kanko Mari Sans Frontières o holli, haray o décidi, o wi'i wonandema sukaaɓe ɓen e sécurité ɓe président ɓe fop yo wonu prêt fii combattugol, fii yo ɓe haɓu Murad Sober fii no ɓe yawtira fali forcé ɓayru ko ɓe Guinéen. Haray ko honɗum woni wo ko seytani président Cellou Dalein Diallo? O holli wo président Cellou noddi mo, inni mo: Hiɗa anndi ɓee ɗoo, ɓee ƴasuɓe ɗoo fow ngol laawol, waɗuɓe ɗee kunte leɗɗeele ɗoo fow? Madik wi'i, hii, o inni ɓe honno, président Cellou holli wonandema, o inni ɓe fow ko Guinéen ɓe ko men. Donc hannde si en forti ɗoo, si en forti situation on, en yawti, ɗum imminay hare leƴƴi leƴƴiyaagal e senngo leydi ndin. Gooto anndaa ɗum ko haa honto haaɗoyta. Donc, ruttoɗen. Wo ko ɗum ɗon tun président Cellou Dalein. Yaafeede. Ok. On va recommencer là. Fii combattugol, fii yo ɓe haɓu Murad Sober fii no ɓe yawtira fali forcé ɓayru ko ɓe Guinéen. Haray ko honɗum woni wo ko seytani président Cellou Dalein Diallo? O holli wo président Cellou noddi mo, inni mo: Hey, hiɗa anndi ɓee ɗoo, ɓee ƴasuɓe ɗoo fow ngol laawol, waɗuɓe ɗee kunte leɗɗeele ɗoo fow? Madik wi'i, hii, o inni ɓe honno, président Cellou holli wonandema, o inni ɓe fow ko Guinéen ɓe ko men. Donc hannde si en forti ɗoo, si en forti situation on, en yawti, ɗum imminay hare leƴƴi leƴƴiyaagal e senngo leydi ndin. Gooto anndaa ɗum ko haa honto haaɗoyta. Donc, ruttoɗen. Wo ko ɗum ɗon tun président Cellou Dalein Diallo yewti ko anndanɗon hoore mum, hari welaani mo kanko on Madik Sans Frontières. Haray o wi'i kono, pellet, ɓay woɗɗike, ɓay dumunne on juuti, o miijitii, o ndaari, o tawi wonandema hii ganndo on ko ganndo on, faamuɗo on ko faamuɗo on, wawɗo muñal on ko wawɗo muñal on, ɗum ko président Cellou Dalein Diallo. Wo sabu situation on fewndo ɗon no wontirnoo non, pellet si ɓe yawtuno, harayno na ɗum ɗo woltenoo. Wo haray himo yaafinoo ngol senngo non président Cellou, wo ko ɗum ɗon tun Cellou Dalein waɗi, ko welaani mo quoi. Ɗum ɗon tun président Cellou, kamɓe ko ɓe wondi kon fop. Ko ɓe wondi kon fow, président Cellou, hi ka senngo ñaametee, ka ngurndan makko, tigi yawtanno. Parce que wo mo anndi, si ɓe yawtuno ɗon, pellet ko goonga, ene muraaduuji hulɓiniiɗi waɗayno e senngo leydi ndin, maa senngo Haute Guinée ton. Bon, donc, kanko Madik Sans Frontières, haray ko honno woni ko sakkiti hollude? O wi'i, Haray haa ka woni ɗo, ko himo weltori président Cellou, ko militanjo, ko responsable jo ton. Oui, ka parti, haray na kanko waɗi ɗum, ko yimɓe ɓen. Haray ko hoolagol kadi. Kanko président Cellou ko hoolagol mo waɗi mo ton. Ene o ardi kañum fédération on sengo Canada ton de. Haray o holli wonandema ka sengo fii politique haa UFDG. Wata goɗɗo sikkito mo. Kadi o holliray pellet ko mo l'UFDG. Wata goɗɗo sikkito mo ton hay e fus. Wo kono non ka fii sengo attaquegol ka yimɓe ɓen, personnalité ɓen ka leydi men, no wowirno non, ene haray ka tigi tigi ɗum ɗon fof woni ko o wallini. Ko ɗum o holli kanko Malick Sans Frontières. O wi'i mo anndi, hi, nouvelle génération guinéenɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, surtout non ka parti, haray seytinanay mo buy. Ene ka tigi tigi weltantaako mo. Wo kono haray mo anndi ɗum welta en. Ene kono haray mo tori en ko yo muñño. Wo kono haray ka fii sengo baŋŋe politique, ene o poosi ɗum ɗon taw. Kono non haray combat on wonande ko o ruttori ɓaawo, ko ɗum woni ko o holli kanko Malick Sans Frontières. Wo haray mo yelani jam e kise président Cellou Dalein Diallo. Mo yelani jam e kise Hajja Halimatu Dalein Diallo e équipe maɓɓe on fow. Wo haray tigi tigi on yo jama on yaafano mo kala ko o waɗi. Wo non teddungal ɓe Guinéeɓe ɓen, teddungal Kemo Bogola Haba ene pellet nangaaɗo. Ko heccite canki, maanaam ɗe balɗe ɗo, ka ɓooyaani, haray o addaama ka laptaane e ñasti. Oui, himo nawni. Oui, o sella. Oui, ko nawlunooɗo kadi woni, nen ka tigi tigi ko mo sellaani nun kan, heewaano mo haaraano buy cellal ko ɓe nangi. Sabu honɗun? Oɗo ka ɓernde makko, o opéraama nde laaɓi ɗiɗi, himo opéré. Haray non, lewru kala o yahayno ɓuri laaɓi tati fii vijitagol, fii ndaarugol cellal makko ngal. Haray kanko, Monsieur Kemu Bogala Haba, ene o sella. Ene ɓe hewti mo ton tun, nawnaare nden nangi mo, nawnaare kasalamokooɓe ɓen. Sabu na ton hiɓe jogii nawnaare spécial nden ka prison tun nde woni. No hewtirɗaa ɗon, si a faalaa a sellira wa bankirgal. No hewtirɗaa ka kaso. Fii no souteniren ɓee kasalamokooɓe. Pellet hiɗen waɗde. Pellet ɗon wakkili. Pellet ka kene e ka gunndoo. Jamaa on hino wakkilaade. Min mi hutaaki ɗum few. Miɗo nana woɓɓe goo no wi'a, no holla wonandema jamaa on alaa ko tusude. Wallahi ɓe anndaa. Wallahi ɓe wowlude tun ko weli ɓe. Kono jamaa on no wakkili. Yimɓe ɓen, wallahi yimɓe ɓen ko rimɓe, ko faamɓe, ko nanayɓe, jaɓa. Ɓay hino weltori Cellou Dalein Diallo. Haray non, si en soutenii ɓee kasalamokooɓe men, ko président Cellou Dalein Diallo no soutenuɗen. Si en wakkillinii ɓe, si en yurminii ɓe, si en senndudii e maɓɓe muuseendeeji ɗin, kamɓe ɓee kasalamokooɓe, ene haray foton faamude dey, ka kene e ka gunndoo, haray ko Cellou Dalein Diallo woni ko senndoduɗon kañum ɗi muuseendeeji ɓerɗe. Haray wona no faamirɗon non ka mouvement l'UFDG Koundara International. Haray partir de janngo, hiɗen waawi jonnindirde juuɗe ka tigi tigi on tammbitoɗen kasalamokooɓe meɗen ɓe. Wonaa kañum Monsieur Pogola, Kemu Bogola Haba tun. Si mi deƴƴitii, tertee lan ko mi deƴƴiti ɗon. Wonaa huunde wonde fow wowletee. Ko haanaa yewteede kon, si mi yi'ii ko haanaa wowleede kon, surtout si mi yi'an ɗimmooɓe ɓen yewtaani fii mun, mi aray mi wowla. Kono wata on hawjinan, parce que hiɗon duña, ɓe duñete, ɓe duñete haa hewtoya ka haanaano hewtoyde on tuma, ɓe fewtira senngo go'o. Mi torike on, naa goɗɗo mi huli, mi panikaaki goɗɗo taw. D'abord, min gila mi fuɗɗii waɗde information. Aduna on, ɓurɓe ɓen, mi naani fow. Mi naani kadi fow no jento lan ma fow. Miɗo yewta kuuɗe ɗe waɗɗaa, a kaarijo waɗi ɗum ɗo tan, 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 ɗum ɗo moƴƴaani, rewi ɗo sorsori ɗo, kono mi yennataama few. Go'o, enen fow ko en Guinéen. Ɗiɗi, ɓee ɓurɓe ɓen ton hara ka men hiɗon. Mi yennataa ɓe, kono non kuuɗe bonɗe ɗe ɓe woni waɗde ɗen, e mi yewtay fii mun. Donc, haray naa fewnandema haray mi ƴenƴi walla mi hulu ko ɗum wayrina waɗde information. Non. Kono on accee lan tranquille. Mi inni on, combat on no jokka. Golle ɗen no jokka. Naa ko yewtetee e réseaux sociaux walla télévision. Liton no jokka. O ko manta yenna. Ɓe faala mi wowlu fii maɓɓe, mi haalata. Wata on ƴettu tan mon e komantugol jaaboo ɓen. Min ko mi blogueurjo international. Kadi alaa Guinéenjo yo saayu ko fewndii ɗoo, waɗoowo vidéo ɓurɗo lan talan. Si ɗa faala hara ko français wowlata, si ɗa faala hara ko soso. Yahay ndaaron page ji ɗin fop e Guinéen ɓe waɗo ɓen vidéo ñande o, kombo ɓuri lan visibilité, hay gooto. On faami ka, wanaa programme ji gooti men jokki. Min, a yenna lan haa mi jaabu ma. Ɓe sikkay mi yiyata, walla ɓe sikkay mi yiyata commentaire ji maɓɓe ɗin. Je vois tout. Mais an yiɗuɗo lan, hay jaabiɗa, ɓe wi'i. Hay yennuɗa uɗaɗo, o wiyat filliti mi nana. Hara huunde o wawanama. Min kam mi fewndiɗo étape mo mi woni on. Ko ma fof wawata yiɗude ko mi watta kon. Sa resisi tun e ko jokkuɗa kon, a heɓay añuɓe ma. Moi, je n'ai pas besoin de critique. Min no lan andi ko aduna an ɗo. Mi nani de nokku goo. Mi anndaa fii laakara. Ena mi fino. Je connais pas c'est quoi qui se trouve à l'akhira. Mais ko aduna ɗo min piiji dan min aaninala. Monaniiɗo lan, e innuɗo piyay lan, min ɓe monanaaki ɓe. Aduna on yiyata ko a inna way, o kambanno Paykun Saare, ñande goo. Ko on ɗum woni fii makko, o yiya. Mi haajaaka e ɗum. Min ko aduna an ɗo ko piiji ɗiɗi pet lutti piyayɗi lan. Ko naange e ndiyan. Min fii bano Adama. Ko innuɗo welde maapini lan. Kadi ko mi haali kon, j'ai bel et bien dit. Mi wi'i, ko nde wottere bonotoɗaa e an, walla bonotoɗaa e neɗɗo an. Ka page an ɗo, ka mi jeyi ɗo, anndi min a yi'ataa lan e page ji yimɓe. Mi yahay non mi ndaara ko yimɓe gerata. Ça, je ne mens pas. Kala ka mi faala yahude mi ndaara, mi yahay mi ndaara. Mais min mi yahataa e page goɗɗo mi commenta mi yenna ma. Sa waɗi ko wela lan mi yalti ko page ma mi jokki haaju an. Kadi hande goɗɗo yennaali ka page an, min mi yaw mi répondu ma. Je te réponds pas. Parce que sabu on non, hande na ko an andi ko monanori lan. Min mi alanaa ma hen, parce que de mi anndaa hiɗa wooda. Tu comprends? Mi blokata goɗɗo, ka page an ɗo, je bloque personne. Blokata, min mi alanaa gooto hen. Sa yenni lan, ko an andi ko ɗum moni. Si ɗa moni, ko haaju ma. Min Paykun Saare mi monanaaki ma. Min ko ɗum woni stratégie an o. C'est de respecter les gens qui me respectent. Min mo mari mo mi kombata, ko laamu Alpha ngun. Min ko ɓen mi mardi problème. Wanaa neɗɗo imen faalaɗo fii vie mum. A ƴetti téléphone ma, a commenté, a yenni lan, merci. Ko ɗum non waawɗaa, hay na a piyay lan, na a jattanay lan idée an on. L'esprit que j'ai, talent ko mi jogitii ko a waawataa jattude ɗum. Et je suis le seul blogueur qui vient tous les jours. Ñande mi ari o 1000 personnes ndaaray lan. Ko mbo waawi. Ɗon tigi no waawi waɗu. Min na birdi birdi a la salmina Congo Brazza. Ñande kala mi ari, moins de 1000 personnes ne me regardent pas. Moins de 1000 partages, a yiyata ko page an. Tu vois, ça c'est un talent. C'est un don de mes abonnés. Donc, min bloque, c'est-à-dire, sa bloquii goɗɗo, haray ko waɗi ko mettima. Tama de. Min mi blokataama de. A yaha créa compte ngo, tampina hoore ma, comment je te bloque pas? A yennira lan fii yo mi bloque. Parce que ñande kala tawɗa ko wonɗa ko waɗugol mettitima, toi-même tu vas te bloquer. Tu vois? Min mi blokata ndaaroowo lan de. Jamais. Ka andi ko on la yennirde. Ñande waɗi ko weluma o weltoɗa. Ay ka. C'est ça, ça me dit rien. Min a créata compte. Ya soda passe internet ta gayna ara ka page a yenna la mi bloka ma, bloka ma fi on. Mi bloka ma. Mais ça, c'est quelle stratégie? Mais non, moi, je te bloque pas. Min no woodi no mi wonma. Ɗa añi lan kono min miɗo suƴƴutude ko añuɗa lan ko. Nden, ko an sardata téléphone ma o. An sodata connexion, passe internet. Ndaran mi leere 2. Mi si ɗum ɗo yonaali ma. Si ɗum ɗo yonaali ma, mi annda on yonata ma. Tu vois, non? Donc, nani solution. Mi bloka ma fi on. Mi watta ɗum. Jamais. Ñande kala, ɓen bloki ɓen, ko yo to page. O page ɗo, na faala a darto itti bimbi. Ko wawɗa ko yennugol lan ka commentaire ma ɗo. Sa ronki accigoy. Tu vois, donc, c'est des stratégies qui nous fait pas mal. Min a yenna lan, ha mi monanu ma. Jamais. Wano cartel bajo ɗo, o yennay lan ɗo, ah, je ne réponds pas. Tu vois, parce que l'humain, C'est l'expérience. Sa ndaari, yennuɓe Cellou Dalein buy. Ay tun ɓe tooñi mo, ɓe yenni mo. Hannde o jaabaaki ɓe. Allô, s'il vous plaît. Allô? Allô, oui. Ko hombo? Ko min Aliou, Aliou min nete. Aliou hombo? Exact, anndaa lan, min ko numéro maaɗa mi ɗaɓɓiti, mi woni ko mi faalno e yewti seeɗa so tawi ɗa mari temps. Ah, lan jenti ma. Ok, no woodi ɗo boyjo mo mi woni waɗde enquête e muɗum. Imo udditi compte ji Facebook, waɗi e innde maaɗa an Payhun Saare. Ɗum arnaki rewɓe muɗum, jiwɓe bus naati yani e ɗum ɗo problème on quoi. Eyi, parce que ila jogii ɗo numéro rewɓe bus ila yewtude tan. Mo mi noddi o fayde ko ina talan. Boy jon, première fois ko ɓe fuɗɗodi kamɓe, ɓe sika ko Payhun Saare ɓe ne yewtude. Eyi, e nde mi noddiima ɗo jour tabaski, wiɗa lan hiɗa ñaamude, min no ma alaa problème. Eyi, parce que ko waɗi haa mi nodduma un jour, mi nanii ɗa haala ɗo, woɓɓe no arna, waɗi siga ɗin piiji kadi arna kuma e mbuuɗi, arnaki yimɓe e mbuuɗi quoi. Goonga ma. Eyi, ko ɗum waɗi si mi nodduma. Hanki rek, mi yehi commissariat Dakar to fii muɗum. Mi yewtiri adjudant jogiiɗo dossier on, kono ko ene nolan. Hay si mi haalnaali ma fii muɗum taw, mi habbo taw haa keddi ɗi muuɗo. Parce que ila anndi noon ɗi muuriki quoi. Awa. Eyi, boyjo on, imo nannga, imo Rebeuss ɗo, imo Ah, ɓe nanngi mo? Ɓe nanngi, non, mi waɗi enquête ɗiɗi, mi waɗi haa min nanngi mo. Ɗum ɗon na problème. Eppi ka soldaajo. E, on nanngi mo? Min nanngi mo ni, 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 lan jogii ɗo ko yaata wa six plainte fii makko. E, anndi min taw, ay mi yimɓe ɓe innay lan metti fii, min hakkundan e Allah, hay Dakar ɗo. A kontay jiwɓe marɓe contact an. Min mi sokka juuɗe e ɗin piiji. Min hay Dakar ɗo, wallay billay. Kadi ay wonɓe extérieur. Min nde ñande ka aéroport ko mi yaani ɗo Grand P, sonnaajo noddi lan. Min ni mo an e min en yewti. O inni min na an tori lan complet julde. Min ni min. O inni min ni non. Min mi toraaki. Mi toraaki goɗɗo complet julde. Min sa okkoraali lan mi monanaaki ma, miɗo jokki live an quoi. Ɓe waɗde siga ɗin piiji, kono, donc, on continue. Mi noddete. Ok. Si tawi a témoigne to pour usage de faux, utilisugol innde ma nden fii ɗaynugol yimɓe, si tawi no intéresse.